daaih, weic bun mbuo haih duqv ziangh. Laengz zingh Zaangc Diex Singx Dorn Yesu, daaih zuov zuiz-mienh haih leiz ndutv zuiz. Zaangc Diex en zingh za'gengh hlo jiex, kungx nzuih gorngv laengz zingh za'gengh maaih haiz gaux. Yesu Giduc, yie zipv meih zoux Njoux Ziouv, bun meih dorh yie yaac goux yie nyei maengc. Yie ziangh maengc maaih njien-youh baengh orn. Yie caux Zaangc Diex horpc hnyouv weic sienx Yesu. Tov Ziouv Singx Lingh yiem buangh yie hnyouv, beu jienv yie mbuo dungx bun leiz gox maaih, bun yie haih mingh ninh faanv Yesu, zanc-zanc caux Ziouv juangc jauv yaac juangc maengc ziangh. Yesu Giduc, yie zipv meih zoux Njoux Ziouv, bun meih dorh yie yaac goux yie nyei maengc. Yie ziangh maengc maaih njien-youh baengh orn. Yie caux Zaangc Diex horpc hnyouv weic sienx Yesu. Tov Ziouv Singx Lingh yiem buangh yie hnyouv, beu jienv yie mbuo dungx bun leiz gox maaih, bun yie haih mingh ninh faanv Yesu, zanc-zanc caux Ziouv juangc jauv yaac juangc maengc ziangh. Tov zorqv yie mienh muoz yietc zungv oc, ih muonz haiz longx hnyouv haic aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Ih muonz nor nzoih nyei. Laaih bun ziangh hoc meih gorngv waac zipv deix fin-saeng liuz naaiv aengx zipv deix mienh muoz gaax laaih. O, laaih za'gengh gaengh meih qiex mv cuotv oc, za'gengh gaengh yie tov zuiz, yie oix zuqc zorc dangh ndau wuov laaih nyei qiex. Za'gengh oc laaih, weic zuqc haaix diuc mv cuotv bei jangx mv duqv seix mangc ndaangc. Laaih qiex mv cuotv oc, tov zuiz mienh muoz, yie oix zuqc zoux dangh naaiv. Laaih gaengh cuotv oc laaih. Tov mienh muoz aengx muangx nzunc mv diuh nzung ndaangc oc, liuz yie mbuo zorc dangh. doix zuiz-mienh haih leiz duqv zuiz. Zaangc Diex en zingh za'gengh hlo jiex, kungx nzuih gorngv laengz zingh za'gengh maaih haiz gaux. Yesu Giduc, Diex zinh meih zoux Njoux Ziouv, bun meih dorh yie yaac goux yie nyei maengc. Yie ziangh maengc maaih njien-youh baengh orn. Yie caux Zaangc Diex horpc hnyouv weic sienx Yesu. Tov Ziouv Singx Lingh yiem buangh yie hnyouv, beu jienv yie mbuo dongh bun leiz gox maah, bun yie haih mingh ninh faanv Yesu, zanc-zanc caux Ziouv juangc jauv yaac juangc maengc ziangh. Yesu Giduc, yie zinh meih zoux Njoux Ziouv, bun meih dorh yie yaac goux yie nyei maengc. Yie ziangh maengc maaih njien-youh baengh orn. Yie caux Zaangc Diex horpc hnyouv weic sienx Yesu. Tov Ziouv Singx Lingh yiem buangh yie hnyouv, beu jienv yie mbuo dongh bun leiz gox maah, bun yie haih mingh ninh faanv Yesu, zanc-zanc caux Ziouv juangc jauv yaac juangc maengc ziangh. Tin-Hungh gengh hnamv mbuo, weic mbuo zuiz ndoh jienh. Ninh biux mengh hnamv yiem Njoux Ziouv Yesu Giduc, Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn se Ziouv Yesu, mbuo dauh haih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Tin-Hungh paaiv ninh nyei Dorn njiec taux baamh gen, maaih zuiz daaih weic dengv baamh mienh nyei zuiz. Kungx oix bun mbuo duqv hnyouv weic naaiv ganh goiv hnyouv zipv Ziouv, dorh Ziouv daaih zoux da'yietv yiem mbuo maengc. Weic mbuo nyei zuiz, Ziouv Yesu siev ninh, guangc jienv njang-laangc ndie taux naaiv baamh gen. Laengz diev kouv diev nyei, zuqc dingc jienv taux daaih, mv baac da'faam hnoi ninh aengx nangh daaih. Nzuonx mingh caux Zaangc Diex yiem jienv tin-dorngh. Ziouv Yesu mingh ndaangc, ninh zuov jienv yiem mbuo nyei dorngx liuz aengx nzuonx ziqc mbuo. Hnangv naaiv mbuo zuqc zuov jienv, zuov Ziouv aengx yiem tin-dorngh njiec. Zanc-zanc oix zuqc mbenc ziangh hingh jienv hnyouv. Nyungc nzung naaic cuotv jiex mienh haic nyei fai nzung nyei? Aengx bungx nzung naaiv bungx haic nyei. Ok. O, nor ga'kaeqv haiz nyei hnangv. Jiex cuotv fai? O, laengz zingh. Jiex daaih, jiex daaih. Ok. Daaih oc, ninh jiex daaih oc. Ok, buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc. Zorqv yie mienh muoz, zorqv yie mienh muoz, zinh ziangx yie mbuo maaih dien jauv la'nyauv naaiv duqv cuotv ih zanc naaiv se cuotv duqv aqv. Hnangv nor bun ziangh hoc lai gorngv diuh waac zipv mienh oc lai aqv. O, zorqv yie oc, ga'kaeqv longx nyei saah? Longx nyei, zinh ziangx meih gorngv waac wuov meih doqc fienx hnangv wuov meih oix zuqc aengx jiez gorn nzunc loh laah. O, jangx wuov se deix jiex. O, hnangv nor zorqv yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, a'hneiv haic aengx zipv mbuo bieqc naaiv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Ih muonz leiz-baaix hmz, leiz-baaix hmz mbuo bieqc naaiv daaih buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, biaa dauh fin-saeng yiem naaiv nzoih nyei oc, ga'kaeqv aqv. Nzoih loh. Zungv maaih dauh zungv deix guangc mbuo mingh mv baac se hnamv mbuo nyei mv guangc mbuo. Ninh hnamv mbuo gauh camv. Hnamv mbuo gauh camv baac biaux. Hnangv naaiv nor, laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz, ih muonz mbuo aengx duqv buangh doic liuz mbuo aengx bieqc daaih siang-hlaax oc, jiex yiem daaih yiem wuov norm hlaax feix hlaax mbuo hoqc hiuv taux hoqc Yesu pa'nangc nyei zipv liuz bieqc naaiv norm hmz hlaax daaih. Naaiv norm hlaax oc, mbuo oix juangc jienv hoqc yietc norm hoc-dauh se Ziouv Yesu faaux mbong zunh doz oc, ga'kaeqv aqv. Yiem naaiv norm hlaax nor mbuo oix zorqv ziex norm hoc-dauh dongh Ziouv Yesu zunh doz nyei wuov, faaux mbong zunh doz wuov liuz daaih taan bun mbuo duqv hoqc hiuv. Liuz laengz jeiv nyei yiem ih muonz daauh muonz hoqc hiuv nyei hoc-dauh se hietc nyungc zien njien-youh oc, ga'kaeqv aqv. Mienh muoz, mbuo oix, mbuo duqv zipv njien-youh nyei fai mbuo oix duqv juangc jienv hoqc hiuv gorngv taux haaix nyungc haih zoux bun mbuo duqv zien njien-youh. Hnangv naaiv nor mbuo mv dungx la'kuqv oc, mbuo yaac oix bun naaiv nyungc njien-youh mingh taux ganh dauh seix zien. Hnangv naaiv nor mbuo nyei gong se zatv fungx oc, zatv fungx bun mbuo doic, mbuo nyei jiu-baang doic, bun mbuo yietc zungv haih duqv bieqc daaih juangc jienv hoqc hiuv. Hnangv nor haih duqv zien njien-youh, zien baengh orn oc, ga'kaeqv. Tengx jienv chia sẻ oc laah. Tengx jienv chia sẻ bun deix wuov dieh dauh, mbuo mienh muoz doic fai jiu-baang doic fai mbuo guanh wuov, bun ninh mbuo duqv caux jienv muangx. Hnangv nor ga'naaiv norm ziangh hoc orqc, ndaangc mbuo oix mingh ganh kang, ih muonz lengc jeiv nyei yaac maaih deix fangx, maaih kuaaiv, i ziex kuaaiv fangx deic-bung bun mbuo duqv buatc liuz aengx maaih yietc dauh dorc nyei fienx dongh ninh fiev daaih laengz zingh orqc. Aav dangh yaac aengx doqc mv deix fienx, mv baac ndaangc oix mingh taux naaiv deix jauv-louc mbuo bun qangx orqc, bun qangx buo dauh fin-saeng gorngv deix waac jiu tong orqc, bun taux mbuo mienh muoz. Hnangv naaiv nor tov yaac fuqv fin-saeng oc. Orqc, baengh orn mienh muoz nduov, aengx a'hneiv duqv da'nqaang nzuonx daaih buangh mbuo yietc zungv orqc. Liuz jiex daaih norm wuov nzunc se nduov jiu-baang bun jangx mbuo zoux Tin-Hungh gong nyei mienh duqv maaih qangx hitv deix guonx naaiv haaix mingh njaaux deix. Nor yie se naaic gorngv yie oix dorh norm ziangh hoc mingh njaaux liuz aeqv, caux jienv doic mingh buatc mbiauz bueix huaav ndoqv. Liuz nduov laengz zingh Tin-Hungh se duqv mingh nzuonx daaih, liuz duqv aengx buangh mienh muoz, duqv maaih qangx njien-youh nyei yiem huaav mangc Tin-Hungh ceix daaih nyei buo dauh, mangc nduov zorng, zorng njang, mangc nduov ndoqv kuh mangc nyei, duqv haiz norqc la'haaix. Liuz aeqv, maaih buatc nduov hieh yungh la'haaix, buatc ziex nyungc, buatc njaeh la'haaix. Yiem wuov lomc haiz lungh muonz zanc haiz hieh juv njungh, lungh muangx nyei. Kouv deix nyei liuz lungh hnoi zanc yaac maaih qangx wuov mbatc mbiauz la'haaix oc. Laengz zingh Tin-Hungh duqv hitv guonx, duqv nduov bun nqorngv fong deix liuz aengx duqv nzuonx daaih juangc jienv buangh mienh muoz a'hneiv haic. Laengz zingh duqv deix mbiauz nyei fai oc, Zaeng? Duqv nyei, laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv bun, duqv mbiauz camv nyei, mbiauz yaac hlo nyei. Nduov kangx nqaai dapv benx fun-ziu daaih naaiv, dapv jienv mbuoqc fungx daaih naaiv taaih deix. Duqv hnangv nor, kangx nqaai. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, yaac fuqv fin-saeng oc, hnangv naaic nor, duqv jiu tong deix fienx bun yie mbuo hiuv, yie mbuo fin-saeng gorngv jienv mingh, yie mbuo mangc jienv fangx mingh oc, buatc wuov buatc naaiv buatc mbong njang nyei, yie mbuo maux mingh nyei oc. Zuov ziangh hoc hnangv naaic nor, dingc hnoi yie mbuo, dingc hnoi mbuo Tin-Hungh dorh jauv mbuo maaih maanc mingh. Nor ga'lienh fin-saeng aac, gorngv deix waac oc. O, a'hneiv haic, laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh mienh muoz-doic dauh dauh aengx da'nqaang daaih liuz, aengx duqv buangh aengx juangc jienv hoqc Tin-Hungh nyei waac liuz, haiz yaac fuqv fin-saeng gorngv taux wuov mingh nziaauc buatc ziex nyungc nor, mbuo nyei hnyouv gan jienv mingh mi'aqv orqc. Mv baac mbuo aengx nzuonx daaih laengz zingh Tin-Hungh orqc liuz, bun qangx nduov wuov fin-saeng zoux gong kouv hnangv nor gengh qiemx hnangv nor hitv kuonx nyei. Yaac mv daan fin-saeng qiemx hnangv lorqc, mbuo dauh dauh yaac maaih qangx gengh qiemx zuqc hitv deix kuonx hnangv nor nyei oc. Tov Tin-Hungh bun qangx bun dauh dauh mbuo duqv qangx hitv deix kuonx bun mbuo nyei hnyouv njien-youh nyei oc. Gorngv mbuo naaiv ndaangc aeqv, laengz zingh aqv. Oix zuqc lorz, oix zuqc laaix jienv fin-saeng yaac duqv mingh Singapore liuz aeqv, jienv fuqv fin-saeng yaac duqv mingh huaav Turkey deic-bung haic. Mbuo zuqc lorz dorngx mingh. Mv zeiz nor, mv baengh fim oc. Baengh fim. Ok, nor laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo duqv nyei qangx, duqv nyei ziangh hoc oc. Liuz yietc nyungc dongh mbuo zuqc jangx jienv oc, mbuo zoux gong kouv oc, fu-sux kouv nyei mv baac mbuo yaac fih hnangv nyei njiec qaqv longc hnyouv fu-sux mv baac mbuo zuqc aengx lorz qangx hitv deix kuonx oc. Liuz caux jienv doic, caux jienv jiu-baang doic, longx haic mbuo maaih doic, kuv doic se mbuo nyei jiu-baang doic, sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mingh juangc jienv mingh cuotv mingh zoux nyei longx nyei jauv oc, duqv orn hnyouv, duqv nauc nyitc oc. Naaiv nor laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Nor zanc-zoih fin-saeng aac, jiu tong deix mangc gaax fin-saeng mv deix camv kuh yiem deix fai, fai haiz gorngv baac mingh mbatc mbiauz fai fin-saeng. A'hneiv laengz zingh zipv mienh muoz bieqc naaiv daaih, bun lomh nzoih juangc jienv gaeng jienv gauh hoqc Ging-Sou nyei jauv longc jienv tengx mbuo nyei mv seix maengc caux dieh seix. Yie ganh nor wuov, ih hnoi daaih cuotv ziangx lui-houx nzengc lorqc, dangh ziangx naaiv daaih mingh mbatc mbiauz. Laengz zingh mienh muoz oc, gorngv mbuo naaiv gorngv deix jienv lorqc, ging norm daaih dangh daaih mingh lorqc. Baen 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 deix heuc fai. Mv baac mbuo ninh mbuo zungv dangh dienx taaih qangx ndaangc dorngx ndaangc oc. Hnangv naaic nor, hnangv naaic nor mbuo laengz zingh oc, laengz zingh oc, laengz zingh. Buo dauh fin-saeng duqv jiu tong deix ga'kaeqv ni, laengz jeiv maah, maaih hnyouv jiu tong deix fai oc. Laanh daaih maaih gong nyauv yiem naaiv dienx taaih, daaih mv duqv mingh haaix ndau, mv deix i ziex hnoi. Yaac caux ndau wuov janx, yie mbuo heuc ndau wuov janx-luoqv, mbuo mienh waac heuc janx mbei janx-luoqv. Janx-ga'pai. Janx-ga'pai. Janx-ga'pai nor caux ninh mbuo jiu tong deix, weic zuqc ninh mbuo nyei fingx mienh ninh mbuo gorngv ninh mbuo oix cuotv dienx taaih nor, oix zuqc caux ninh mbuo jiu tong lorz ziex dauh dongh ninh mbuo janx-ga'pai nyei janx, dongh ninh mbuo zoux fin-saeng nyei janx wuov deix wuov, yaac caux ninh mbuo gorn la'haaix jiu tong deix. Liuz nor hnangv haaix nor tengx bun ninh mbuo maaih ninh mbuo nyei waac cuotv nyei naaiv dienx taaih fai nor laah. Yie mbuo caangh laangh gong camv nyei, daaih mv duqv mingh haaix ndau lorqc. Haiz ndau wuov haaix mueic jieqv gau mbaac mbiauz mienh mv fungx laaix, yie deix yietc dauh oix mbaac mbiauz mienh. Da'faanh Tin-Hungh bun qangx. Nor laengz zingh oc, laengz zingh liuz yie ganh nyei nza'hmien buonc oc, laengz zingh Tin-Hungh oc, yiem ziex norm leiz-baaix oc duqv cuotv jauv nzuonx taux yie ganh nyei laangz, hueic daaih korn laangz liuz laengz jeiv nyei yiem wuov oc, ninh mbuo jiu-baang doic duqv gomv duqv yietc norm siang-leiz-baaix dorngh daaih liuz dangh maaih diqv dienv fangx bungx bun mangc oc, liuz duqv nzuonx mingh caux jienv ninh mbuo gomv ziangx yaac caux jienv mingh fongc horc naaiv norm leiz-baaix dorngh bun fungx mbuo Ziouv Tin-Hungh liuz yaac laengz zingh oc, maaih ziex norm jiu-baang doic duqv daaih caux jienv oc, juangc jienv hoc yaac fongc horc yaac laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaic nor, ga'kaeqv yiem ih muonz nor mbuo ziangh hoc zunc jienv mingh nor mbuo aav dangh mbuo manc-manc lorz qangx jiu tong deix mienh muoz, mv baac mbuo longc naaiv norm ziangh hoc weic zuqc aengx maaih i dauh gux nyei fangx dongh mbuo oix mangc dangh liuz aengx maaih yietc dauh dorc dongh ninh mbuo fiev zeiv fienx daaih liuz oix bun doqc yiem naaiv dienx taaih orqc. Hnangv naaic nor, da'yietv orqc, yie oix doqc naaiv zeiv fienx liuz dangh doqc mv zeiv fienx dorngx liuz ga'kaeqv bungx dangh wuov deix i kuaaiv fangx oc. Fungx haaix norm fangx meih mbuox yie oc, maaih i buo biaa norm fangx. Hnangv naaic nor, hnangv naaic nor ga'kaeqv wuov bungx jienv wuov deix i dauh gux nyei fangx yietc duqv nyei oc. Bungx wuov deix i dauh gux nyei fangx liuz, laengz jeiv nyei oc. Naaiv deix fangx caux jienv naaiv zeiv fienx se yiem Baac Laih Luangx nyei jiu-baang doic oc. Benx yietc norm jiu-baang dongh maaih sienx Yesu nyei mienh camv nyei orqc. Liuz yaac maaih mienh yiem wuov hnamv haic Ziouv Tin-Hungh. Laengz jeiv nyei naaiv benx yietc dauh dorc orqc, dongh ninh duqv fiev fienx daaih, ninh heuc Kaeqv Yienx orqc. Kaeqv Yienx Dorc fai nyei Janx-Taiv mbuo heuc อำพร สินฟุ้ง พันกวี. Liuz naaiv maaih i dauh gux yiem naaic norm laangz, yiem naaic norm jiu-baang, dongh zorng jienv mienh wuov dauh, ndongx jienv gorngv-beu wuov dauh heuc Muangx Gueix oc. Ndongx jienv gorngv-beu wuov dauh heuc Muangx Gueix liuz caux jienv aengx maaih dauh heuc Nyingv Hiaang nor orqc. Hnangv naaic nor heuc Nyingv Hiaang. Liuz ninh mbuo zimh muangx jienv dienx taaih, ninh mbuo gengh a'hneiv haic liuz aqv, dongh duqv maaih dienx taaih duqv tengx ninh mbuo, ninh mbuo duqv muangx dienx taaih nyei waac orqc. Hnangv naaic nor dongh beu, i dauh zungv beu, zungv gorngv beu nyei. Dongh wuov maaih mask, wuov maaih mask an jienv kuangx jienv norm wuov dauh wuov heuc Muangx Gueix, zuqc liuz mbuo dauh aeqv, nor heuc Muangx Gueix oc. Liuz caux dauh heuc Nyingv Hiaang. Liuz laengz jeiv nyei fiev fienx dauh heuc Kaeqv Yienx Dorc ninh fiev gorngv, Tov zorqv yie bun taux yietc zungv zoux gong yiem naaiv dienx taaih nyei mienh oc. Yie tov benx hnyouv qaqv bun meih mbuo dauh dauh dongh zoux jienv naaiv norm gong mingh. Yie tov gorngv mbuox mbuo gorngv, naaiv benx yietc norm gong dongh ceix duqv sienx nyei mienh camv haic orqc. Yie ganh nyei m'jangc dorn, ninh muangx liuz haiz liuz gengh longx haic, ninh yaac duqv zorqv daaih hietv jienv mem, hietv jienv điện thoại bun jiu-baang doic, bun ziex dauh jiu-baang doic, bun a'jang wuov deix gux fangx naaiv mbuo duqv buatc naaiv orqc. Ninh mbuo yaac za'gengh duqv muangx liuz ninh mbuo duqv zipv fuqv camv haic. Hnangv naaic ninh gorngv, Tov laengz zingh oc, mv haih duqv gorngv taux dauh dauh nyei mbuox yiem naaiv. Mv baac tov jiu tong bun taux mbuo yiem naaiv dauh dauh nyei mienh muoz caux jienv yietc zungv fin-saeng gorngv ninh mbuo oix benx hnyouv qaqv orqc, benx hnyouv qaqv bun. Liuz aeqv, laengz zingh dauh dauh dongh wuov maaih buonc nyei, maaih buonc nyei naaiv norm gong nyei mienh. Liuz aeqv, ninh gorngv, Tov benx hnyouv qaqv bun se hnangv haaix nor se oix yiem naaiv zimh muangx jienv mbuo yietc liuz nor. Ninh gorngv oix zimh muangx jienv mbuo yiem naaiv dienx taaih yietc liuz. Naaiv se Kaeqv Yienx Dorc, อำพร สินฟุ้ง พันกวี. Oc, laengz zingh orqc, naaiv dauh dorc ninh duqv fiev fienx daaih orn hnyouv taux buo dauh fin-saeng, yietc zungv, biaa dauh fin-saeng, biaa dauh, la'kuqv yie ganh, la'kuqv, nor biaa dauh yietc zungv dongh mbuo maaih buonc nyei naaiv dienx taaih. Mv zeiz m'jangc dorn hnangv, aengx maaih sieqv dorn nyei guanh orqc, maaih wuov Muangz Zong fin-saeng, maaih Liuz Zanc fin-saeng caux wuov Cing Dorng fin-saeng yietc hnangv nyei aengx caux jienv jiex dauh fin-saeng. Liuz aqv, lengc jeiv nyei naaiv dauh Morx Ma'naatv oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih. Morx Ma'naatv hnamv jienv gorngv ih hitv yaac duqv muangx jienv nor orqc, yaac jangx yie duqv doqc aqv dorc nyei fangx, duqv doqc aqv dorc nyei fienx orqc. Ma'naatv Sin Fungv Paan Gaax Wei hnamv daaih aqv dorc yaac duqv mangc nyei, duqv buatc jienv nyei. Hnangv nor yie mbuo laengz zingh oc. Hnangv naaiv nor, bun mbuo dauh fin-saeng yietc dauh gorngv diqv dienv dongh wuov laengz zingh wuov weic mangc zipv liuz fienx duqv haiz liuz fienx hnangv haaix nor, tov gorngv diqv dienv oc, yie mbuo fin-saeng. O, hnangv laengz zingh, laengz zingh nduov, kaav yienx, laengz zingh Morx Ma'naatv dongh yie gengh a'hneiv haic taux Morx Ma'naatv nduov duqv hiuv taux gorngv nduov, morc nduov goiv hnyouv sienx kaux Tin-Hungh oc, nduov wuov zanc yie mingh taux wuov mangc nduov buangh kaav yienx daauh nzunc se nduov duqv hiuv taux gorngv mv gaengh sienx Tin-Hungh, yie mbuo yaac daux gaux weic yie mbuo sienx, ih zanc duqv haiz taux sienx Tin-Hungh gengh haiz a'hneiv haic. Laengz zingh Tin-Hungh, hnamv jienv yietc zungv hmuangv doic yaac duqv njoux nzengc oc, ei jienv Tin-Hungh laengz nyei waac. Hnangv naaiv dongh wuov duqv zipv fienx se haiz gorngv maaih yietc dauh sieqv nor fai dorn nor mv bei mv gaengh sienx, tov daux gaux weic jienv naaiv oc. Hnangv naaiv wuov ga'liemh fin-saeng ni zuqc zipv haiz deix fienx, oix gorngv deix dien laengz zingh nyei waac fai oc. O, laengz zingh gau naaic, Kaeqv Yienx muoc lorqc, laengz zingh gau meih mv fungx aqv. Dongh wuov fiev naaiv nyungc fienx naaic za'gengh orn duqv yie mbuo nyei hnyouv. Liuz gorngv duqv zien nor, se gorngv mbuo yietv haiz naaiv nyungc orn hnyouv nyei waac nor, dongh wuov mbuo jiez sin ga'nziouv deix fai mbuo yaac haiz div duqv nyei, weic zuqc mbuo hiuv duqv za'gengh maaih lamh longc tengx duqv mienh muoz-doic. Yie mv la'kuqv laengz zingh wuov meih nyei jangc dorn heuc Morc wuov oc, ninh, meih tengx jienv dongh wuov mv daan muangx liuz hnangv, aengx dongh wuov zorqv cuotv daaih bun jiu-baang doic za'gengh laengz zingh gau, juangc jienv zoux deix gong. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Laengz zingh. Wuov zanc-zanc fin-saeng ni gorngv deix laengz zingh nyei waac. Yie mv baac laengz zingh, laengz zingh hnangv lorqc, dongh wuov laaic zoux dongh wuov mv maaih mienh oix muangx fai oix haiz. Laengz zingh haic dongh wuov nziex meih hnamv taux norm dienx taaih naaiv maaih lamh longc. Yie ganh buatc se yaac maaih lamh longc, maaih lamh longc nyei lorqc, tengx mbuo orn mbuo nyei hnyouv maaih dorngx zuotc, maaih dorngx hiuv. Hnangv wuov mbuo ba'laqc mv hiuv yietc deix nor, zinh ndaangc wuov douc nor mbuo gengh mv maaih dorngx hiuv yietc deix, mv maaih haaix dauh mbuox mbuo. Ih zanc nor maaih camv nyungc nyei bun mbuo hiuv duqv. Liuz daan naaiv, mv daan naaiv Iu-Mienh dienx taaih liuz, mbuo haih doqc nyungc Janx nyei sou nor, wuov nyungc Janx yaac ninh mbuo yaac zoux cuotv Ging-Sou daaih bun mbuo haih duqv doqc. Laengz zingh haic mbuo nyei Tin-Hungh yaac laengz zingh nziex meih oc, nduov gorngv duqv kuv waac longx haic, laengz zingh gorngv mbuox naaiv. Nor nqa'haav laai bun ga'kaeqv gorngv deix dien oc. O, laengz zingh camv, mv zeiz fienx hnangv vitamin nor laah. Haiz duqv haiz liuz haiz maaih qaqv henv nzengc nyei naaic. Zoux gau haiz mau buoz-zaux mau mbu'longh mv baac haiz, yietv haiz liuz mv zeiz fienx nor haiz nor maaih qaqv liuz haiz m'zing njang nzengc. Liuz nor laah meih mv mbuox gaax dieh dauh fiev daaih duqv nyei niaa, mbuo maaih baeqv lengh laanh mienh nyei naaiv dieh dauh fiev daaih duqv nyei. Bun deix heuc qaqv yie mbuo maaih buatc mbuo bun wuov mba'nziu daaih laengz zingh camv lorqc. Se gorngv fiev deix fienx daaih bun aav laai fai bun yie fai nor gengh se haiz benx yietc norm vitamin nor lorqc. Ok, hnangv laengz zingh oc, hnangv laengz zingh wuov dorh kaeqv yien oc, dorh kaeqv yien dongh fiev nzaangc bieqc naaiv daaih, fiev fienx bieqc naaiv daaih orn hnyouv taux yietc zungv biaa dauh fin-saeng yaac, yie duqv jiu tong caux jienv deix yietc zungv fin-saeng nyei dorc mbuo liuz, yiem naaiv jiu-baang yaac maaih i buo dauh dih hnoi oix cingv ninh mbuo daaih zoux zingh ginx yiem naaiv dienx taaih. Hnangv naaic nor duqv jiu tong jienv hnangv mbenc jienv oc. Mienh muoz mbuo, hnangv mienh muoz mbuo maaih qangx fiev deix fienx daaih jiu tong yietc duqv nyei oc. Fiev deix fienx yiem Messenger fai yiem benx fienx daaih fai zoux hnyouv qaqv fai oix gorngv deix hnyouv oc, maaih qangx gunv fiev deix daaih oc. Nor laengz zingh oc, nor laengz zingh oc. Yiem ih muonz nor mbuo aav dangh yie mbuo lengc jeiv nyei, aav dangh maaih maanc buangh mienh muoz oc. Laengz zingh mienh muoz duqv bieqc naaiv daaih liuz, yie mbuo ziangh hoc zunc jienv gu'kuotv daaih nor, yie mbuo longc naaiv norm ziangh hoc daux gaux dangh oc, daux gaux dangh nor tov gu'ndiev fin-saeng oc, gu'ndiev fin-saeng daux gaux weic gauv zou oc, gauv zou yiem สนามเหนือ oc, nyaah mun laangc butv juangv caux jienv gu'soqv oc, gu'soqv ninh zaux mun cing mborqv omx daaih yiem Naamh Lorqc jiu-baang liuz ninh yangh mv nangc duqv jauv nor, tov daux gaux weic naaiv deix i dauh butv baengc nyei mienh oc. Caux jienv ih muonz mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou nyei jauv orqc, Fin-Saeng. Mbuo daux gaux orqc. O yie mbuo longc zaangc Diex, yie mbuo za'gengh laengz zingh haic meih weic norm ziangh hoc yaac weic ziex dauh mienh muoz bieqc daaih caux jienv yie mbuo juangc jienv muangx, juangc jienv taan, hoqc Ziouv nyei jauv, hoqc Ging-Sou nyei waac daaih tengx yie mbuo. Laengz zingh Ziouv nyei en, Ziouv aac. Ih zanc yie mbuo oix tov Ziouv tengx naaiv Gauv Zou, ninh yiem naaiv สนามเหนือ naaiv liuz, ninh yaac nyaah mun daaih kouv haic. Ziouv, nyaah mun nyei jauv nor za'gengh duqv diev yietc deix. Tov Ziouv oc, horpc nyei tov Ziouv ganh tengx ninh haih duqv zorqv nqoi tengx ninh longx mingh, kuh yiem nyei mingh zoux ninh nyei gong lo haaix. Laengz zingh Ziouv. Tov Ziouv tengx ninh oc. Liuz tengx jienv naaiv nduov wuov Gu'soqv ninh yaac nduov wuov ninh nyei zaux mun lo haaix, zaux omx lo haaix, Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx jienv ninh fih hnangv nyei, tengx ninh zorqv nqoi bun ninh nyei baengc haih longx mingh. Jangx taux Ziouv nyei waac yiem Ging-Sou, Ziouv zorc ziex nyungc baengc, Ziouv aac. Se gorngv horpc Ziouv nyei za'eix, mv maaih yietc nyungc baengc Ziouv mv haih zorc. Naaiv horpc Ziouv nyei za'eix nyei nor, tov Ziouv oc, tengx ninh zorqv nqoi, bun ninh haih duqv zaux longx nzengc mingh, haih jiex mingh jiex daaih longx nyei. Dorh ziec Ziouv oc, Ziouv hnamv daaih yaac maaih camv dauh nyei mv duqv gorngv, mv baac fih hnangv nyei, tov Ziouv jangx jienv ninh mbuo dongh maaih baengc maaih haaix ndau mun, dongh qiemx nyei wuov deix, maaih deix nziex mv zeiz buonv-sin mun, mv baac dongh wuov hoic mbuo nyei hnyouv fai nzauh nyei jauv fai ziex nyungc jauv, Ziouv ganh hiuv duqv nyei, tengx ninh mbuo haih bangc Ziouv oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv aqv. Ih zanc mbuo naaiv dorh ziec daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Laengz zingh oc, laengz zingh guei liemh fin-saeng oc, duqv daux gaux weic naaiv deix butv baengc mienh. Nor mienh muoz mbuo yietc zungv bieqc daaih mbenc nzoih oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv mbenc jienv mbuo hnyouv oc, juangc jienv hoqc hiuv yiem Ziouv Yesu faaux mbong zunh doz nyei jauv-louc liuz, lengc jeiv nyei yiem ih muonz daauh muonz mbuo oix hoqc hiuv taux yietc norm zunh doz, Ziouv Yesu nyei daauh norm zunh doz yiem wuov mbong gu'nguaaic gorngv taux hietc nyungc zien njien-youh oc. Hnangv nor mbuo mbenc ziangx nor mbuo juix naaiv norm ziangh hoc bun yaac fuqv fin-saeng oc. O mienh muoz nduov, a'hneiv haic aengx dorh duqv dorh jienv mienh muoz nduov mangc Ging-Sou, Tin-Hungh nyei waac orqc. Wuov nzunc nor mbuo oix dorh wuov Yesu mbong zunh doz nyei waac daaih taan bun mbuo yietc zungv juangc jienv hoqc. Naaiv daauh nzunc nyei se oix gorngv taux yiem wuov da'hmz zaang, da'hmz zaang da'yietv yiemc taux 12 yiemc, Yesu gorngv taux hietc nyungc nyei zien njien-youh. Mbuo buatc taux yiem Ging-Sou, Ziouv Yesu duqv cuotv seix daaih naaiv baamh gen liuz, Ziouv Yesu taux jiez gorn zoux gong, zunh doz nyei ziangh hoc, ninh duqv ndau wuov jiex wuom nyei leiz liuz aeqv, ninh zuqc da'feix zaang gorngv taux, Matv^taai da'feix zaang gorngv taux Yesu zuqc seix, zuqc Saadaan dorh mingh seix liuz aeqv, nzunc hnoi taux da'hmz zaang aeqv, Ziouv Yesu ziouc jiez gorn ndau wuov zoux gong, benx zunh Tin-Hungh nyei waac, zunh taux, zunh doz, ninh duqv faaux mbong mingh, mienh camv nyei daaih zueiz jienv weih jienv muangx ninh zunh doz. Naaiv benx daauh nzunc nyei gong. Liuz ninh njaaux nyei waac mbuo duqv buatc taux ninh longc ndau wuov yiem njaaux camv nyungc nyei, yiem da'hmz zaang da'yietv yiemc mingh taux da'cietv zaang oc. Duqv buatc taux gorngv mienh camv dongh muangx ninh njaaux ndaauv nyei lauh nyei, ninh mbuo yaac yiem wuov mbong, ninh mbuo muangx taux dorng liuz aeqv, ninh mbuo gengh mbuoqc horngh haic Yesu njaaux nyei waac. Ninh mbuo ganh nyungc haic nyei, yaac benx maaih lamh hnamv haic nyei, yaac benx zien haic nyei, yaac benx ndau wuov tengx duqv mienh camv. Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh maiv duqv ndau wuov hinc haaix nyungc bun mbuo baamh mienh 400 hnyangx ndaangc Yesu cuotv seix. Liuz aeqv, taux Yesu cuotv seix daaih, ziouc Tin-Hungh jiez gorn duqv hinc bun mbuo baamh mienh caux baamh mienh jiu tong. Liuz aeqv, ndau wuov mienh camv duqv haiz taux Tin-Hungh nyei jauv, aengx hiuv taux Tin-Hungh daaih caux mbuo baamh mienh jiu tong. lengc jeiv nyei bun ninh ndoqc Dorn, Ziouv Yesu, njiec baamh gen daaih caux jienv mbuo baamh mienh yiem. Liuz aeqv, duqv haiz Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn, Ziouv Yesu, duqv gorngv taux Tin-Hungh nyei waac, benx wuov, aengx duqv haiz nzunc wuov Tin-Hungh nyei waac, dongh wuov zinh ndaangc loz-ngaengc buv Tin-Hungh longc douc waac mienh gorngv caux mbuo baamh mienh. Mv baac nzunc Tin-Hungh ganh bun ninh ndoqc Dorn, Ziouv Yesu, njiec daaih yiem jienv mbuo baamh mienh maaih longx qangx duqv gorngv. Liuz ninh nyei waac, waac-nyouz la'haaix nyungc-nyungc zungv benx mbuoqc horngh haic nyei waac, gengh benx tengx duqv mbuo baamh mienh haic nyei waac. Beiv hnangv naaiv dongh ih hnoi mbuo oix hoqc naaiv gorngv taux wuov zien nyei njien-youh, dongh wuov haih tengx duqv mbuo baamh mienh wuov. Dongh maiv hnangv mbuo baamh mienh bieqc hnyouv nyei, yaac maiv hnangv mbuo baamh mienh lorz nyei wuov nyungc njien-youh. Liuz aeqv, wuov mv zeiz dangh baav nyei njien-youh, mv baac benx wuov za'gengh njien-youh haic yiem Tin-Hungh daaih, dongh duqv zoux doix Tin-Hungh nyei hnyouv, dongh zeix lungh zeix ndau, zeix maanc muotc, zeix mbuo daaih wuov daaih nyei hnyouv. Mbuo duqv zoux ei ninh nyei eix, zoux ei ninh nyei hnyouv naaic benx zien njien-youh haic, zoux hnangv Tin-Hungh oix buatc mbuo zoux wuov nor, naaic benx tengx duqv mbuo za'gengh maaih njien-youh nyungc. Mienh muoz-doic hnamv daaih haaix nyungc haih tengx mbuo gauh maaih njien-youh? Mingh ndau wuov nangc nyitc nyei dorngx fai? Maiv qangx mbuo duqv Saadaan zorng camv nyungc nyei daaih nduov mbuo oc. Liuz zoux bun mbuo njien-youh dangh liuz setv mueiz aengx buangh gauh kouv, ndau wuov gauh hoic mbuo nyei maengc. Benx njien-youh dangh baav nyei njien-youh setv mueiz mbuo zuqc ndau wuov kouv haic nyei jauv. Hnangv wuov cong-mengh waac gorngv nor, nyungc baav mbuo buatc hnangv jangx zien nyei, mv baac setv mueiz hoic mbuo nyei maengc bun mbuo zuqc mietc. Liuz aeqv, ih hnoi naaiv Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu mbuox mbuo nyei jauv naaic benx zien njien-youh dongh wuov za'gengh tengx duqv mbuo nyei maengc, za'gengh tengx duqv mbuo yietc liuz. Maiv daan naaiv ziangh seix hnangv deix seix caux jienv, ndau wuov mbuo duqv yietc liuz nyei maengc duqv maaih lamh hnamv, naaic benx njien-youh haic. Yie mbuo yietc zungv ndau wuov dongh yiem naaiv douc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, caux jienv zoux Tin-Hungh nyei gong nyei mienh duqv seix naaiv norm njien-youh nyei mueiz liuz aeqv, gengh haiz zien haic. Cingx daaih oix daaih taan bun mbuo yietc zungv caux jienv maaih lorz buatc naaiv nyungc zien njien-youh yiem mbuo ndorm muonz nyei maengc. Mbuo mangc gaax Yesu hnangv nor gorngv oc, naaiv deix hietc nyungc zien njien-youh. Mienh muoz se gorngv oix koi Ging-Sou caux jienv mangc nor, koi oc. Yiem Matv^taai Sou da'5 zaang, yie yaac duqv mborqv njiec naaiv nyei. Matv^taai Sou da'5 zaang da'1 yiemc taux 12 yiemc. Daaih maiv jiex yiem Janx-Taiv deic-bung nyei mienh muoz, dongh wuov yie fiev nyei nzaangc gauh camv benx naaiv mbuo mienh nzaangc dongh longc America nyei nzangc-maac fiev daaih, longc Anggitv nyei nzangc-maac fiev daaih, benx mbuo mienh waac. Ndau wuov yaac tov orn hnyouv mienh muoz, ndau wuov dorh mv nzunc daaih orn hnyouv mienh muoz, ndau wuov dongh mv gaengh ndau wuov doqc duqv naaiv nyungc nzaangc nor jiez gorn hoqc oc. Yie mv baac wuov zanc yiem Janx-Taiv deic-bung se yie mbuo, yie longc wuov Janx-Taiv nzaangc benx mienh waac. Liuz aeqv, daaih taux nqa'haav duqv buatc taux gorngv ziex norm deic-bung juangc jienv longc naaiv nyungc nzaangc, yie jiez gorn hoqc yaac jiez gorn dorh Ging-Sou daaih doqc, yaac haiz maiv aqc ndongc haaix weic zuqc ninh puix nzaangc nyei jauv se gauh camv zeiz hnangv deix Anggitv waac nyei nor, se tiuv i buo norm nzangc-maac daaih puix mbuo mienh. Ziex norm nzangc-maac daaih puix mbuo mienh se wuov se mv aqc ndongc haaix, mbuo longc hnyouv hoqc nor mbuo duqv liemh duqv jiu tong caux Janx-Laauv mienh muoz, duqv jiu tong caux Việt Nam, duqv jiu tong caux naaiv America deic-bung mienh muoz haih juangc jienv longc naaiv nyungc nzaangc nyungc, tov orn hnyouv mbuo. Ok, naaiv mbuo bieqc taux wuov mbuo nyei Ging-Sou orqc. Wuov, Yesu njaaux nyei jauv orqc. Yesu faaux mbong mingh zunh doz orqc, wuov, yiem da'3 yiemc gorngv, wuov, ganh hiuv duqv, ganh hiuv duqv ganh qiemx zuqc Tin-Hungh wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc maaih Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo. Ganh hiuv duqv ganh qiemx zuqc Tin-Hungh wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc maaih Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo. Naaiv da'yietv nyungc zien njien-youh, dongh mbuo haih duqv zien njien-youh se mbuo hiuv duqv mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh. Dongh naaiv nyungc aeqv, zoux bun mbuo maaih njien-youh, bun mbuo duqv zien njien-youh. Ndau wuov loz nyei waac faan gorngv mbuo ndau wuov jomc hnyouv jomc eix nyei mienh maaih njien-youh aqv. Jomc hnyouv jomc eix. Eix leiz se gorngv mbuo haiz mbuo ganh naaic ndau wuov hiuv duqv gorngv naaiv lungh ndiev maaih Tin-Hungh liuz aeqv, mbuo ganh haiz mbuo nyei maengc naaic ziqc zuiz Tin-Hungh, maaih jienv zuiz, maaih ziex nyungc wuov mbuo ndaam jienv mbuo nyei ndau wuov ganh zoux dorngc ziqc zuiz Tin-Hungh nyei jauv daaih, haiz nzauh jienv mbuo ndau wuov mv maaih nyungc bun Tin-Hungh a'hneiv. Ndie-setv mueiz naaic mbuo zungv zuqc Tin-Hungh nouz, mbuo ih zanc mbuo zuqc Tin-Hungh nouz jienv, setv mueiz zungv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Hnangv nor haih noic duqv ndutv naaiv deix zuiz-nipc, hnangv nor haih noic duqv mv deix ndau wuov maaih haaix dauh tengx mbuo sortv guangc naaiv deix zuiz. Taux mbuo daic mingh mbuo mv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Naaic se haiz qiemx haic Tin-Hungh korv-lienh mbuo, qiemx haic Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, maaih haaix dauh daaih zorqv mbuo nyei zuiz guangc nqoi bun mbuo haih caux Tin-Hungh horpc mingh, mv zuqc bun Tin-Hungh nouz mbuo. Dongh naaiv nyungc aqv. Dongh naaiv nyungc haiz naaiv, haaix dauh maaih naaiv nyungc haiz aqv, maaih njien-youh aqv. Da'faanh mbuo haih haiz mbuo ganh hnangv naaic nor nyungc, hiuv duqv ganh ziqc zuiz Tin-Hungh, mv maaih nyungc bun Tin-Hungh a'hneiv, setv mueiz zungv zuqc Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz aqv. Liuz aeqv, tov Tin-Hungh korv-lienh mbuo, guangc mbuo nyei zuiz. Liuz aeqv, ndau wuov se gorngv mbuo maaih nyungc haiz naaic, maaih njien-youh aqv. Weic zuqc Tin-Hungh oix daaih guangc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh oix sortv mbuo nyei zuiz guangc mingh. Mbuo haih haiz hnangv nor liuz dorh mbuo mingh taux gueic njiec nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, tov Tin-Hungh korv-lienh mbuo, tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz liuz aeqv, Tin-Hungh oix daaih sortv mbuo nyei zuiz. Liuz Tin-Hungh oix daaih zoux Ziouv yiem jienv mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, zorqv mbuo nyei nyiemc zuiz bun Tin-Hungh liuz, zorqv mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh tengx mbuo sortv guangc mbuo nyei zuiz liuz aeqv, Tin-Hungh nyei Singx Lingh oix daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv, zoux Ziouv gunv jienv mbuo, mbuo maaih njien-youh nyungc. Mienh muoz-doic, haaix dauh mv gaengh maaih zien njien-youh, naaic duqv gorngv ndau wuov hopv diuv fai mingh nauc nyitc nyei jauv maaih njien-youh naaic dangh baav hnangv. Mv baac za'gengh zien njien-youh naaic duqv Tin-Hungh daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv, zoux Ziouv gunv jienv mbuo, duqv mbuo nyei zuiz Tin-Hungh guangc nzengc mingh, sortv guangc nzengc mingh, aeqv, bun mbuo ndorm muonz ziangh duqv gorngv, Ov, naaiv yie mv maaih nyungc bun Tin-Hungh nouz yie, yie benx Tin-Hungh nyei dorn, yie benx Tin-Hungh nyei sieqv mi'aqv. Yie duqv caux Tin-Hungh maaih cien mi'aqv. Dongh naaic aqv benx zien njien-youh oc. Se da'yietv nyungc, dangh ganh dauh fin-saeng aengx duqv porv mengh deix bun mbuo, mv baac weic ziangh hoc mbuo gorngv hietc nyungc nor, tov mingh siepv deix dien. Da'nyeic nyungc, maaih youh nzauh wuov deix maaih njien-youh aqv. Maaih hnyouv, Ging-Sou gorngv, Matv^taai da'5 zaang da'4 yiemc gorngv, maaih youh nzauh wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc Tin-Hungh oix tengx jaiv youh nzauh. Maaih zuqc hnyouv yaac gorngv maaih youh nzauh, yaac gorngv maaih njien-youh. Naaiv nyungc youh nzauh yaac fih hnangv nyei, daaih hnangv jangx gorngv nor oc. Mbuo baamh mienh naaic, mbuo maaih deix mbuo mv hiuv duqv horpc zuqc nzauh nyei dorngx. Nzauh nyei dorngx mbuo mv hiuv duqv nzauh. Dongh maiv nzauh nyei dorngx mbuo mingh nzauh jiex ndaangc. Mbuo baamh mienh hnangv nor. Beiv hnangv mbuo horpc zuqc nzauh nyei dorngx aeqv, mbuo maiv gaengh duqv yietc liuz nyei maengc. Orqc, mbuo mv gaengh duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo corc zuqc zuiz gunv jienv nyei. Mbuo ndorm muonz zuqc nduov Saadaan hoic jienv, liuz dorh mbuo mingh zoux maiv horpc Tin-Hungh nyei jauv, zoux zuiz zoux waaic nyei sic. qaqv njien-youh nyei zoux deix waaic nyei sic mingh. Dongh mbuo benx jaav nyei njien-youh, dongh jangx gorngv wuov, dongh Saadaan nduov mbuo nyei jaav njien-youh wuov. Liuz aeqv, mbuo laaic duqv naaic tengx duqv mbuo nor, mv hiuv duqv nduov wuov nzauh, nduov wuov zoux jienv mingh, dongh naaiv nyungc naaic nduov wuov zoux bun mbuo aengx nzunc baav hoic mbuo nyei maengc, ziex nzunc naaic hoic ziex dauh mienh nyei maengc zuqc gauh kouv gauh aqc, mingh gauh za'naaic aqc, nduov wuov hoic jienv ninh mbuo nyei maengc. Mv baac se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv, ov, mbuo zoux nyei sic naaic zuqc zuiz Tin-Hungh, naaiv se dorngc Tin-Hungh, naaiv se hoic mbuo nyei maengc. Aeqv, nduov wuov mbuo haiz mbuo oix tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, mbuo haiz mbuo nzauh haic mbuo nyei maengc zoux zuiz Tin-Hungh, mbuo oix tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Tov Tin-Hungh daaih nduov wuov, mbuo nzauh haic, mbuo haih ndortv deic nyuoqc. Liuz mbuo tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz daaih, mbuo mv zuqc ndortv deic nyuoqc. Nor mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Naaiv nyungc nzauh dorh mbuo goiv hnyouv nzuonx, dorh mbuo duqv zienx orn-lorqc. Se gorngv mbuo zoux jienv waaic nyei jauv mingh mv hiuv duqv nzauh nor, dingc hnoi mbuo zuqc kouv haaix nyungc. Yie duqv haiz zingh ginx maaih dauh nor zoux in saeng-eix, zaauv nyaanh camv gorx, liuz dorh nyaanh mingh ndouv zinh, ndouv gau zinh liuz, nduov wuov aengx zoux gauh hlo jienv mingh, ndortv jienv nzengc, ndortv jienv mingh aengx zoux gauh hlo jienv mingh, liuz setv mueiz zuqc wuonx jienv loh. Zuqc wuonx jienv loh se daaih yiem wuov loh se jangx taux gorngv, ov, naaiv nduov wuov mbuo gengh nduov wuov zuqc zoux waaic zoux dorngc mi'aqv. Liuz aeqv, mbuo yangh dorngc jauv mi'aqv. Duqv haiz kuv fienx gorngv maaih Tin-Hungh haih tengx duqv mbuo. Liuz ninh goiv hnyouv nzuonx daaih tov Tin-Hungh guangc ninh nyei zuiz. Liuz aeqv, duqv Tin-Hungh guangc ninh nyei zuiz liuz, ninh cuotv loh daaih ninh gengh gan Tin-Hungh mi'aqv. Orqc, liuz aeqv, ninh gengh yangh zuqc jauv mi'aqv. Liuz ninh mv zuqc zuiz hoic ninh aqv. Duqv Tin-Hungh daaih tengx ninh jaiv you nzauh aqv hnangv nor. Nduov wuov, yiem naaiv mbuo duqv buatc taux yiem I^saa^yaa 61 zaang 2 yiemc, longx ngaengc buv Tin-Hungh nyei douc waac mienh duqv gorngv, Ziouv Yesu oix zoux nyei gong. Jaa-ndaangc gorngv taux Yesu oix zoux nyei gong. Ninh gorngv, Ziouv Yesu oix yietc daaih nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu oix zunh gorngv Ziouv ceix en nyei hnyangx-daauh taux aqv. Yiem mbuo nyei Tin-Hungh jaauv win nyei hnoi-nyieqc taux, ninh paaiv yie orn yietc zungv nzauh nyiemv nyei mienh nyei hnyouv. Nduov wuov, naaiv se gorngv beiv dorh wuov I^saa^laa^en Mienh nyei loz-hnoi nyei jauv. Ninh mbuo, nduov wuov, mienh jomc mienh oix zuqc maaic ganh zoux nouh, oix zuqc mingh nduov wuov lorz mienh nyei ndau-touv daaih zoux nyanc hopv. Maaih deix gaav zaeqv camv haic. Liuz mv nzunc hnoi, nduov wuov yiem 50 hnyangx naaic, ninh mbuo heuc yietv buangv 50 hnyangx. Mbuo mingh zoux nouh buangv 50 hnyangx nor, maaih ninh mbuo heuc wuov ceix en nyei hnyangx-daauh. Ceix en nyei hnyangx-daauh naaic se nduov wuov, se gorngv mbuo mingh zoux nouh buangv 50 hnyangx nor, mbuo duqv cuotv, mv zuqc zoux nouh, mbuo duqv nzuonx daaih zoux mbuo nyei buonc aqv. Liuz aeqv, mbuo mingh nduov wuov qiemx mienh nyei zaeqv yie taux naaic 50 hnyangx aqv, ninh mbuo guangc bun mbuo hnangv nor, benx a'hneiv haic nyei hnyangx. Naaiv se beiv taux mbuo, naaic gorngv taux naaic aengx ziangv taux mbuo baamh mienh nyei maengc caux jienv. Mbuo zuqc zuiz longc mbuo, zuqc Saadaan longc mbuo zoux nouh, liuz mbuo maaih zuiz zaeqv oix zuqc jaauv. Mv baac taux Ziouv Yesu daaih, Ziouv Yesu oix zorqv nqoi mbuo nyei zuiz-nipc. Ninh oix tengx mbuo teix mbuo nyei zuiz-nipc yiem ninh laengz daaih div mbuo, zuoqc mbuo nzuonx, bungx nqoi mbuo daaih bun mbuo duqv mbuo nyei maengc maaih norm hnoi benx nduov wuov duqv en zingh nyei, duqv Tin-Hungh ceix en nyei hnyangx-daauh taux mbuo nyei maengc hnangv nor. Mbuo nyei you-nzauh, dongh mbuo nzauh jienv mbuo zuqc Tin-Hungh dingc zuiz wuov, duqv ndutv nzengc. Mbuo nzauh weic zuqc mbuo nyei seix zuqc Saadaan longc jienv zoux ninh nouh wuov, duqv ndutv mi'aqv, duqv bungx nqoi mi'aqv. Naaiv se benx naaiv nyungc a'hneiv, naaiv nyungc orn-lorqc. Naaiv gengh benx zien njien-youh yiem mbuo nyei maengc. Da'faam oc, da'faam yiem da'hmz yiemc gorngv, hnyouv suonc wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc Tin-Hungh laengz bun nyei ninh mbuo oix duqv zipv nzengc hnyouv suonc wuov deix maaih njien-youh aqv. Hnangv naaic, da'faam nyungc zien njien-youh aqv se mbuo maaih hnyouv suonc. Hnyouv suonc se doix-ngaanc caux hnyouv ngaengc, hnyouv doqc, hnyouv ndau wuov doix-dekc. Liuz aeqv, maiv zieqv ganh dorngc, se ndau wuov benx hnyouv ngaengc nyei mienh. Zoux dorngc ndongc haaix yaac oix nzaeng taux hingh. Liuz aeqv, maiv oix ndau wuov suonc hnyouv zatv ganh njiec daaih zaah mangc gaax yie maaih hnyouv dorngc fai, kungx haiz ganh zuqc oix hingh mienh hnangv. Naaiv nyungc mbuo heuc hnyouv ngaengc. Mv baac hnyouv suonc aeqv, ndau wuov mbuo haiz mbuo naaiv mv dunh yunh, mbuo naaiv maaih dorngx dorngc nyei. Liuz aeqv, mbuo haiz mbuo maaih dorngx ziqc zuiz Tin-Hungh nyei, mbuo maaiz mbuo naaiv mv zeiz ndau wuov longx nyei mienh. Mbuo haiz mbuo nyiemc ganh zoux faix lengc jeiv nyei bun Tin-Hungh, liuz nyiemc ganh zoux faix zieqv duqv ganh dorngc nyei dorngx, liuz aeqv, hnyouv mau nyei, yietv dorngc nor mbuo haiz, ov, naaiv yie dorngc mi'aqv, yie oix zuqc goiv aqv, yie oix zuqc ndau wuov tiuv nyei hnyouv aqv nor, tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Da'yietv, tov nyiemc zuiz bun Tin-Hungh. Da'nyeic, mbuo yaac haih nyiemc zuiz bun mbuo nyei gorx-youz. Naaiv nyungc mienh naaiv se gorngv mbuo maaih nyungc hnyouv nor, mbuo maaih njien-youh. Mbuo maaih njien-youh aqv. Wuov Ging-Sou se gorngv hnyouv suonc wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc Tin-Hungh laengz bun nyei, ninh mbuo oix duqv zipv nzengc. Gorngv mbuo suonc hnyouv suonc eix bun Tin-Hungh, nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, mbuo maaih leiz tov Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc haih ceix fuqv bun mbuo. Se gorngv mbuo hnyouv ngaengc doix-dekc jienv Tin-Hungh mv baac kungx guaix Tin-Hungh, guaix wuov guaix naaiv hnangv, mv kangv goiv ganh nyei nza'hmien buonc, kungx oix duqv wuov duqv naaiv, naaiv nyungc Tin-Hungh maiv ceix fuqv bun. Naaiv se doix-dekc jienv Tin-Hungh nyei. Mv daan doix-dekc mienh camv yiem ninh mbuo sin-hlen naaiv, yaac doix-dekc jienv Tin-Hungh nyei nor, Tin-Hungh maiv ceix nyungc bun ninh mbuo. Ninh mbuo maiv duqv zipv nyungc longx nyei yiem Tin-Hungh. Hnangv nor, hnamv daaih mbuo ga'hlen mienh yaac maiv oix ninh nyungc mienh caux jienv. Ninh mbuo buatc ninh hnyouv ngaengc nyei mienh, mbuo yaac, ninh qiemx zuqc hnyouv mbuo yaac maiv haih tengx, weic zuqc ninh benx yietc dauh dongh wuov hnyouv ngaengc haic. Hnangv naaic yiem Singx Nzung Sou cingx daaih gorngv yiem 37 zaang 11 yiemc gorngv, mv baac nyiemc ganh zoux faix wuov deix oix duqv nzipc naaiv norm deic-bung, ninh mbuo yaac bungx zuoqc baengh orn nyei yiem. Se gorngv mbuo nyiemc ganh zoux faix, mbuo haih duqv baengh orn nyei yiem. Mbuo haih duqv bungx zuoqc, haih duqv Tin-Hungh mangc taux mbuo. Liuz mienh camv yaac buatc mbuo benx suonc hnyouv suonc eix nyei mienh, yaac hnamv mbuo fih hnangv nyei. Naaiv se da'faam. Da'feix oc, ngorc oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv wuov deix maaih njien-youh aqv. Naaiv nyungc njien-youh se ndorm muonz mbuo lorz mangc gaax Tin-Hungh a'hneiv mbuo zoux haaix nyungc. Tin-Hungh a'hneiv nyei jauv se haaix nyungc. Tin-Hungh ndau wuov oix mbuo zoux nyei jauv se haaix nyungc. Yie gengh ngorc oix hiuv duqv Ging-Sou nyei waac. Yie oix ngorc gaax Tin-Hungh hnamv haaix nyungc. Yie oix caux jienv Tin-Hungh hnamv haaix nyungc. Tin-Hungh oix bun yie nyei maengc ndorm muonz zoux haaix nyungc, yie laengz zoux haaix nyungc. Dongh naaiv nyungc mienh ngorc zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Naaiv nyungc mienh maaih njien-youh aqv, weic zuqc Tin-Hungh oix bun ninh mbuo duqv buangv eix. Nzunc hnoi mbuo zuqc zoux ei Tin-Hungh nyei hnyouv liuz, mbuo haiz Tin-Hungh buangv hnyouv buangv eix yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh a'hneiv liuz, mbuo yaac duqv Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac dongh gorngv ninh oix ceix fuqv bun mbuo wuov deix wuov, mbuo yaac duqv Tin-Hungh nyei ngaengc waac laengz dongh ninh laengz bun mbuo wuov, mbuo yaac gengh haiz maaih lamh hnamv haic, benx njien-youh yiem mbuo nyei maengc. I^saa^yaa 55 zaang da'yietv yiemc cingx daaih gorngv, Ziouv gorngv, Jaang nqaatv nyei wuov dauh, nyei dauh dauh mienh aac, daaih maah! Yiem naaiv maaih wuom nyei. Maiv maaih nyaanh nyei mienh aac, daaih maah! Daaih maaiz nyanc, daaih maaiz a'ngunc diuv caux ngongh nyorx, maiv zuqc cuotv nyaanh, maiv funx jaax-zinh. Naaiv se Ziouv Tin-Hungh ganh cingv mbuo, เชื้อเชิญ Gorngv cingv yaac mv zeiz, longc nyaanh cingv lorqc, benx wuov en-zingh nyei cingv heuc mbuo daaih, heuc mbuo daaih zipv Tin-Hungh nyei wuov, dongh wuov njien-youh orn-lorqc, dongh yietc liuz nyei njien-youh orn-lorqc, dongh jaaix jiex nyei orn-lorqc, se wuov heuc mbuo daaih zipv naaiv nyungc orn-lorqc. Hnangv jaang nqaatv nyei mienh oix hopv wuom nor, daaih lorz Tin-Hungh. Tin-Hungh maaih ziangh maengc nyei om bun mbuo hopv. Hnangv mbuo hnyouv sie nyei mienh qiemx zuqc nyanc wuov ngongh nyorx, liuz mbuo wuov qiemx zuqc hopv a'ngunc diuv tengx mbuo nyei buonv-sin wuov henv, wuov nziaamv-saqv henv haic. Liuz wuov mv deix naaiv wuov zoux bun mbuo nyei buonv-sin qiemx zuqc nyei jauv. Mv baac mbuo lingh wuonh qiemx zuqc nyei jauv haaix nyungc? Mbuo lingh wuonh qiemx zuqc nyei jauv aqv, wuov mbuo qiemx zuqc ziangh maengc nyei orn-lorqc njien-youh, dongh Singx Lingh buangv nzengc mbuo nyei hnyouv liuz, mbuo nyei hnyouv maaih orn-lorqc, baaux nzung ceng Tin-Hungh wuov. Naaiv nyungc wuom naaic benx yiem Singx Lingh daaih nyei wuom. Mbuo sienx kaux Tin-Hungh, Tin-Hungh bun naaiv nyungc orn-lorqc bieqc daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Liuz aeqv, mbuo nyei hnyouv se naaic maiv nqaai nqaatv lorz naaiv baamh gen nyei jauv, dongh wuov benx jaaix njien-youh nyei jauv, hnangv wuov hopv baamh gen nyei diuv la'haaix wuov, mbuo mv qiemx zuqc naaic. Mbuo maaih Singx Lingh buangv mbuo nyei hnyouv, mbuo ceng Tin-Hungh, a'hneiv Tin-Hungh nyei en naaic. Ziouv Tin-Hungh mbuox mbuo daaih maaiz, daaih maaiz naaiv nyungc zien nyei njien-youh. Maaiz se mbuo oix zuqc njiec deix mbuo ganh nyei wuov buonv nyei, njiec deix buonv nyei, mbuo se daaih haih duqv naaiv nyungc njien-youh. Njiec haaix nyungc? Njiec haaix nyungc? Mbuo laengz oix zuqc siev guangc mbuo waaic nyei jauv, mbuo nyei loz-maengc, mbuo nyei zuiz, mbuo mauv naaiv baamh gen nyei jauv wuov, mbuo zuqc siev guangc naaic deix waaic nyei jauv daaih, mv dungx zoux aqv. Liuz aeqv, daaih lorz Tin-Hungh nyei fuqv nyungc, se zuqc ndortv deix mbuo ganh nyei, mbuo ganh nduov zinh ndaangc mbuo ngorc nyei jauv. Mbuo zuqc guangc nduov zinh nyei jauv fai ni, mbuo zuqc guangc mingh saau nduov mv ziangh horngh nyei jauv fai ni, mbuo zuqc guangc mbuo in fai ni, in mbiaatc nyei jauv fai ni, mbuo zuqc guangc hopv diuv nyei jauv fai ni, liuz mbuo guangc deix waaic nyei sic daaih hienx auv hienx nqox nyei jauv fai ni, nduov guangc mbuo yietc gorx guv guaix nyei hnyouv fai ni, daaih guangc mingh aeqv, daaih lorz Tin-Hungh aeqv, beiv hnangv maaiz nor, beiv hnangv mbuo maaiz nor, dorh daaih tiuv zien nyei njien-youh dongh Tin-Hungh bun mbuo wuov. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux nor, mbuo ngorc taux tin buangv zoux horpc Tin-Hungh siang hnangv nor zoux nor, duqv njien-youh aqv nyungc. Ngorc zoux horpc Tin-Hungh daaih guangc deix waaic nyei jauv daaih, daaih lorz Tin-Hungh nor duqv njien-youh aqv nyungc. Se nduov wuov da'feix nyungc njien-youh. Da'hmz nyungc njien-youh aqv, gorngv korv-lienh mienh wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc Tin-Hungh oix korv-lienh ninh mbuo. Mbuo hiuv duqv korv-lienh mienh wuov deix mienh naaic, Tin-Hungh yaac oix korv-lienh wuov dauh. Se gorngv mbuo mv korv-lienh mienh, mbuo zoux hoic mienh, mbuo buatc mienh jomc mienh, mbuo aengx mangc mv faaux mueic ninh mbuo, mbuo buatc mienh ga'naanh mienh, mbuo aengx jaa hoic ninh mbuo, kouv, jaa bangh naaic, lorz leic zinh yiem ninh mbuo nyei qaqv, yiem ninh mbuo nyei maengc, mv hiuv duqv korv-lienh ninh mbuo nor, mbuo gengh nduov wuov, naaiv nyungc mienh aeqv, maiv maaih njien-youh. Tin-Hungh maiv a'hneiv ninh mbuo. Beiv hnangv nduov wuov, mbuo buatc, yie haiz maaih mienh gorngv taux nduov wuov maaih nyungc yiem lomc nyei janx heuc ข้าวตอง luangh, ข้าวตอง luangh, Janx-Taiv heuc ใบตองเหลือง, yiem huaav mungv naanh. Ninh mbuo ga'naanh haic, ninh mbuo maiv maaih hnaangx nyanc, maiv maaih lui-houx zuqv, ninh mbuo cuotv daaih tov lui-houx zuqv. Mienh heuc ninh mbuo mingh zaqv liangx, yietc nzong liangx naaic aeqv, nduov wuov bun yietc dauh nduov wuov dungz lomh ndau wuov cing-hui hnangv, dungz dorn faix nyei. Ninh mbuo zaqv liangx biei biaa hnoi dorh jienv hmuangv doic tengx ninh mbuo zaqv yietc nzong liangx bun yietc dauh dungz lomh ndau cing-hui hnangv. Naaiv nyungc mienh mv hiuv duqv korv-lienh mienh, buangh mienh ga'naanh, jaa bangc naaic longc ninh mbuo nyei qaqv, longc ninh mbuo nyei baeqc baeqc, longc ninh mbuo nyei qaqv, bun deix baav lui-houx huv ninh mbuo zuqv hnangv. Naaiv kuei haic, mv maaih hnyouv njien-youh mienh naaiv nyungc Tin-Hungh mv haih ceix fuqv bun. Mv baac se gorngv mbuo buatc naaiv nyungc mienh aengx tengx ninh mbuo, mbuo za'gengh haih korv-lienh haic ninh mbuo, mbuo mv bangc wuov lorz leiz zinh, mbuo gengh tengx ninh mbuo. Wuov zanc yie jangx taux Janx-Laauv mienh muoz cuotv huaav, wuov Janx-Taiv ninh mbuo gapv-jaaix daaih dorh jienv ninh mbuo nyei lai, dorh jienv ninh mbuo daau daaih taux maaih deix Janx naaic mingh nanv jienv mbuox ninh mbuo gorngv, Naaiv nor, naaiv zic duqv 5 mbaatv hnangv. Zorqv nyaanh cunv ninh mbuo, ninh mbuo gorngv, Orv, ninh mbuo longc gauh camv deix dien, ninh mbuo zoux gong kouv haic. Gorngv, Aav, yie bun duqv mbuo naaiv hnangv, yaac maiv kangv bungx ninh mbuo guangc oc. Nanv jienv ninh mbuo daau hnangv. Ganh dauh korv-lienh nyei mienh oix daaih bun gauh jaaix deix, ninh mbuo yaac mv bun aqv. Ninh mbuo caangv mi'aqv, bun deix dien nyaanh hnangv. Naaiv nyungc mienh naaiv gengh mv hiuv duqv korv-lienh mienh, kuei mienh nyei mienh. Mv haih, Tin-Hungh mv haih ceix fuqv nyungc mienh. Nziex yiem naaiv seix zaangc ninh mbuo haih duqv deix baav nyei, mv baac taux Tin-Hungh nyei ziangh hoc, Tin-Hungh zungv oix dingc zuiz naaiv nyungc mienh, benx mv korv-lienh mienh nyei mienh. Yiem Lugaa Sou 6 zaang 36 yiemc gorngv, Meih mbuo oix zuqc korv-lienh mienh hnangv meih mbuo nyei Zaangc Diex korv-lienh meih mbuo wuov nor. Mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, mbuo duqv Tin-Hungh korv-lienh mbuo, mbuo yaac oix zuqc hiuv duqv korv-lienh mienh fih hnangv nyei. Mv bangc wuov kuei mienh, zoux saeng-eix nyanc mienh nyei m'nqorngv la'haaix, fai nduov mienh nyei qaqv la'haaix fai, fai nduov wuov buatc mienh ga'naanh mbuo yaac mv tengx fai, aengx buatc mienh hngongx yaac saaix yaiv ninh mbuo fai hnangv nor, nduov ninh mbuo nyei, nduov ninh mbuo fai hnangv nor. Zinh ndaangc yie mv hiuv duqv Tin-Hungh, yie gengh benx yietc dauh nduov wuov hnangv nor. Yie mbuo buatc mienh buoz-zaux mbai, buoz-zaux waaic nyei mienh fai mbuo gorngv ninh mbuo, hietv dorh jienv waaic nyei mbuox an jienv ninh mbuo. Buatc mienh aiv gorngv naaic ong-aiv naaic nduov wuov gorngv, buatc mienh hngongx gorngv naaic ga'nengh hngongx la'haaix, buatc nduov wuov buoz-zaux waaic nyei mienh, mbuo yaac gorngv ninh mbuo naaic ong-kang fai ong, nduov wuov ong-mbai fai hnangv nor, aengx bangc wuov saaix yaiv ninh mbuo la'haaix. Mv haih gorngv waaic mienh mbuo saaix yaiv ninh mbuo. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, daaih taux naaiv America naaiv gengh korv-lienh haic mienh. Nduov wuov faaux cie bun ninh mbuo faaux ndaangc, ninh mbuo zaux waaic nyei mienh faaux ndaangc. Jiex jauv mbuo zuqc dingh cie nzengc bun naaic zaux waaic nyei mienh, nduov wuov bun ninh mbuo jiex. Liuz ninh mbuo, nduov wuov maaih dorngx lengc jeiv nyei bun naaiv zaux waaic nyei mienh zueiz. Hnangv naaic mbuo dorh ninh mbuo daaih benx nduov wuov da'yietv tengx ninh mbuo ndaangc. Liuz aeqv, mbuo daaih manc-manc faaux cie, nduov รถเมล์ naaic, mbuo dingh cie daaih naaic, nduov wuov janx dingh jienv longx nyei daaih, janx niouv cie nyei janx ganh njiec daaih, zorqv ninh mbuo faaux mingh zueiz jienv eiv, naeqc jienv hlaang, sung aqv nor, mbuo cingx daaih heuc yapv mbuo nduov wuov zuov jienv gaengh ndaangc wuov manc-manc faaux, mv dungx nziangx zuqc ninh mbuo. Hnangv nor, yie mbuo zuotc duqv naaiv nyungc jauv daaih gengh buatc nzueic haic nyei, benx sienx Tin-Hungh nyei deic-bung naaiv. Mbuo hiuv duqv gorngv korv-lienh mingh hngongx mienh, mbuo mv heuc mingh hngongx mienh aqv. Mbuo heuc gorngv ninh mbuo qiemx zuqc tengx nyei mienh. Gu'nguaaz waaic fangx naaic, mingh horqc dorngh naaic, nduov wuov ninh mbuo gorngv naaiv qiemx zuqc tengx nyei mienh. Nduov wuov ninh mbuo korv-lienh haic. Hnangv naaic korv-lienh mienh gengh duqv njien-youh haic nyungc mienh muoz. Jiex mingh oc, jiex mingh, ndongc ziangh hoc camv deix dien gorngv taux nyungc zeiv mbuo mangc. Jiex mingh da'luoqc nyungc njien-youh orqc, maaih cing-nzengc nyei hnyouv wuov deix maaih njien-youh aqv. Yiem 8 yiemc gorngv, maaih cing-nzengc nyei hnyouv wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc ninh mbuo oix duqv buatc Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, mbuo nyei hnyouv dongh wuov Tin-Hungh naaic cing-nzengc. Tin-Hungh naaic cing-nzengc. Ndau wuov mbuo nyei hnyouv duqv Tin-Hungh nzaaux nzengc. Mbuo duqv goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh liuz aeqv, mbuo hiuv duqv mbuo nyei hnyouv la'hlopv mv cing-nzengc. Mbuo gorngv nyei waac yaac la'hlopv mv cing-nzengc. Mbuo nyei nzuqc meix gorngv wuov, mbuo nyei hnyouv maaih hanc mienh, nzorng mienh, nouz mienh, mueic jieqv mienh. Mbuo nyei nzuqc meix yaac gorngv doqc mienh, mv cing-nzengc. Mbuo zoux sic yaac maiv cing-nzengc nor, nduov wuov Tin-Hungh maiv a'hneiv mbuo, weic zuqc Tin-Hungh cing-nzengc. Mv baac se gorngv mbuo nyei hnyouv, mbuo hiuv duqv mbuo maaih deix la'hlopv nyei jauv, mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih, Tov Tin-Hungh nzaaux nzengc mbuo nyei hnyouv. Ndorm muonz mbuo daux gaux jiu tong caux Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh zanc-zanc zaaih jienv mbuo nyei hnyouv, maaih yietv zieqv duqv maaih haaix nyungc la'hlopv nyei jauv bieqc daaih, mbuo hnamv la'hlopv fai hnamv waaic nyei jauv fai, gaanv jienv daux gaux tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Liuz aeqv, mbuo goiv hnyouv wuov zanc aqv nor, dongh naaiv nyungc mienh maaih hnyouv cing-nzengc. Se gorngv haaix dauh maaih hnyouv hnangv nor, duqv njien-youh aqv. Weic zuqc nduov wuov, ninh mbuo haih duqv buatc Tin-Hungh nyei fuqv aqv. Ninh mbuo haih duqv buatc Tin-Hungh, ninh mbuo nyei hnyouv yaac zanc-zanc caux Tin-Hungh jiu tong jienv. M'zing mv baac Tin-Hungh souv jienv lorqc, mv baac mbuo nyei hnyouv naaic haiz Tin-Hungh caux jienv mbuo yiem nyei nyungc. Tin-Hungh a'hneiv mbuo nyei nyungc. Mbuo mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, mbuo yaac maaih wuonv hnyouv. Mbuo daux gaux nyei ziangh hoc mbuo yaac maaih wuonv hnyouv, gorngv Tin-Hungh muangx mbuo nyei. Se gorngv mbuo maaih hnyouv cing-nzengc, se gorngv mbuo maaih hnyouv nouz jienv mienh, nzorng jienv mienh, yietv ndoqv m'nqorngv daux gaux, mbuo jangx taux gorngv, O, Tin-Hungh mv muangx mbuo mborqc. Naaiv Tin-Hungh zungv maiv a'hneiv mbuo, Tin-Hungh zungv mv huin hmien daaih mangc mbuo haac. Mbuo daux tov haaix nyungc mbuo yaac haiz mbuo Tin-Hungh mv muangx mbuo. Hnangv nor, cingx daaih Singx Nzung Sou 24 zaang 3, 4 yiemc gorngv, Haaix dauh maaih leiz faaux Ziouv nyei mbong, haaix dauh haih souv jienv yiem ninh nyei cing-nzengc dorngx, se dongh zoux nyei sic caux hnamv nyei jauv cing-nzengc nyei mienh, dongh maiv jiex hnyouv zoux jaav nyei sic, yaac maiv la'guaih houv jaav waac, maiv la'guaih houv jaav waac, maiv ndau wuov jiex hnyouv zoux jaav nyei sic nduov mienh, maaih hnyouv cing-nzengc nyei, maiv maaih guv guaix nyei hnyouv waengc mienh. Hnangv nor, dongh naaiv nyungc mienh aeqv, ndau wuov maaih leiz faaux Ziouv nyei mbong, mingh souv jienv Ziouv nyei nza'hmien liuz aeqv, ceng Tin-Hungh. Mbuo bieqc singx dinc leiz-baaix hnoi buoqc zaangc Tin-Hungh, mbuo mingh caux jienv mbuo nyei gorx-youz ceng Tin-Hungh, se gorngv mbuo nyei hnyouv cing-nzengc, nyiemc zuiz bun Tin-Hungh liuz aeqv, zaah ganh nyei hnyouv liuz tov Singx Lingh zaah mbuo maaih haaix nyungc mv horpc Tin-Hungh, mbuo nyiemc bun Tin-Hungh ndaangc nor, mbuo mingh souv jienv buoqc zaangc Tin-Hungh. Sung buoz faaux mbuo yaac maaih wuonv hnyouv gorngv mbuo sung cing-nzengc nyei buoz, mbuo nyei hnyouv jangx taux Tin-Hungh, mbuo yaac maaih wuonv hnyouv gorngv naaiv Tin-Hungh haiz mbuo ceng nyei waac, mbuo daux gaux nyei ziangh hoc yaac haiz mbuo Tin-Hungh duqv ndau wuov muangx jienv mbuo nyei, mbuo haiz naaiv jangx mbuo hmien doix hmien caux Tin-Hungh gorngv waac. Maiv gunv m'zing mv buatc mbuo, mbuo nyei lingh wuonh buatc Tin-Hungh hnangv nor, duqv buatc Tin-Hungh. Liuz taux mbuo za'gengh cuotv naaiv baamh gen mingh, mbuo gengh duqv caux Tin-Hungh yiem nyungc. Da'cietv nyungc njien-youh oc, da'cietv nyungc njien-youh. Kuinx i bung mienh horpc hnyouv daaih maaih baengh orn wuov deix maaih njien-youh aqv. Ziouv Yesu njaaux mbuo, mbuox mbuo taux zien njien-youh. Yiem naaiv ninh zunh doz daauh nzunc naaiv gorngv, kuinx i bung mienh horpc hnyouv maaih baengh orn. Naaiv nyungc mienh maaih njien-youh, weic zuqc Tin-Hungh oix nyiemc ninh mbuo zoux ninh nyei naamh nyouz. Mienh muoz-doic, doix-ngaanc caux naaiv nyungc mienh aeqv, coqv huv nyei mienh. Mbuo mingh gorngv waac-huv mbuo mienh nouz doic, mbuo mingh coqv mienh mborqv jaax, mbuo mingh coqv mienh meih nzorng yie, yie nzorng meih, mbuo douc mv benx nyei waac. Mbuo haiz wuov dauh gorngv deix wuov dauh nor, mbuo mingh douc aqv, wuov dauh wuov hnoi wuov dauh gorngv meih hnangv naaiv hnangv naaiv, zoux bun mbuo benx win benx wangv. Naaiv mbuo ndau wuov mingh caeqv mienh, caeqv mienh nyei hmuangv doic fai buatc mienh laanh hnamv laanh, mbuo mingh caeqv ninh mbuo, gorngv waac-huv bun ninh mbuo nzorng doic fai caeqv nyei mienh, Tin-Hungh maiv a'hneiv. Gorngv mbuo kuinx mienh, mbuo buatc mienh mv horpc, meih mv bieqc hnyouv yie, mv bieqc hnyouv meih, mbuo mingh kuinx ninh mbuo guangc zuiz bun doic, da'nqaang daaih hnamv doic, laanh guangc laanh nyei zuiz. Naaiv nyungc aeqv, benx Tin-Hungh korv-lienh nyei mienh aqv, benx Tin-Hungh hnamv nyei mienh aqv. Tin-Hungh oix ceix njien-youh bun ninh mbuo. Mienh muoz-doic, se zoux maah, se zoux dongh bun haaix dauh dongh wuov ninh mbuo mv horpc doic wuov, dorh ninh mbuo daaih horpc doic maah, ninh mbuo yaac maaih njien-youh aqv. Gengh duqv njien-youh. buatc ninh mbuo horpc doic daaih, mbuo gengh maaih orn-lorqc hnyouv haic. Mbuo mv oix buatc mienh nouz jienv doic yiem, buatc mienh nzorng jienv doic yiem naaic, gengh buatc ninh mbuo kouv, mbuo yaac cingx ninh mbuo kouv. Oc, se gorngv mbuo dorh duqv ninh mbuo horpc hnyouv daaih, gengh a'hneiv haic nyungc. Yo^han 17 zaang nyei 17 yiemc gorngv, Yie liouh baengh orn bun meih mbuo, se yie ganh nyei baengh orn, yie ceix bun meih mbuo. Yie bun nyei maiv hnangv baamh mienh bun nyei, maiv dungx nzauh faanh, yaac maiv dungx gamh nziex. Tin-Hungh oix bun baengh orn njien-youh mbuo, dongh maiv hnangv baamh mienh bun wuov. Se gorngv mbuo zoux longx zoux horpc Tin-Hungh, mbuo haih duqv ninh baengh orn. Lengc jeiv nyei kuinx mienh, kuinx i bung, dongh mv horpc doic wuov, bun ninh mbuo horpc doic, mbuo maaih baengh orn nyungc. Da'betv nyungc njien-youh oc. Weic zoux ei Tin-Hungh nyei eix zuqc mienh zoux doqc wuov deix maaih njien-youh aqv. Zoux ei Tin-Hungh nyei za'eix zuqc mienh zoux doqc wuov deix maaih njien-youh aqv. Ging-Sou gorngv taux ndau wuov, mbuo goiv hnyouv daaih gan Tin-Hungh, mbuo zorqv wuonv yiem Tin-Hungh nyei leiz, haaix nyungc Tin-Hungh nyei za'eix oix bun mbuo zoux wuov, mbuo zoux naaiv nyungc. Dongh wuov zieqc zuiz Tin-Hungh nyei mbuo maiv zoux. Liuz aeqv, mv baac mbuo zoux ei Tin-Hungh za'eix, maaih mienh mv buangv hnyouv mbuo. Mbuo zoux baengh fim nyei jauv, maaih mienh mv buangv hnyouv mbuo. Mbuo mv mingh caux ninh mbuo zoux waaic nyei jauv, pienx mienh fai zoux guv guaix nyei sic, mienh nzorng mbuo. Mbuo nyei doic oix caux jienv mbuo, oix heuc jienv mbuo, youc jienv mbuo mingh zoux mv benx nyei jauv, mbuo mv mingh naaic. Mbuo nyunc zoux ei Tin-Hungh nyei za'eix hnangv naaic, mbuo nyei doic guangc mbuo, nzorng mbuo naaic, mv benx hnyouv. Weic zuqc naaic mbuo ginv zoux horpc Tin-Hungh nyei eix. Liuz mbuo zuqc mbuo nyei doic, maaih deix mienh gorngv, Yie mangc mv faaux meih, meih mv caux yie ndau wuov zoux waaic nyei jauv, mv caux yie mingh zoux mv benx nyei jauv. Ninh mbuo haih lorz sic hoic mbuo, zoux doqc mbuo, mv benx hnyouv, mv benx hnyouv. Weic zuqc mbuo ginv zoux horpc Tin-Hungh hnangv, liuz Tin-Hungh oix bun zien njien-youh mbuo. Se gorngv mbuo caux jienv mbuo mingh zoux waaic nyei jauv nor, dinh hnoi hnangv nor, mbuo ndortv njiec zuiz, mbuo gauh kouv naaic, gauh waaic naaic. Tin-Hungh mv beu mbuo, bun mbuo buangh aqc nyei jauv gauh waaic naaic. Hnangv caux jienv mbuo nyei doic mingh ndouv zinh, ndortv nzengc, gauh kouv, Tin-Hungh yaac maiv a'hneiv. Caux jienv mbuo doic mingh zoux in saeng-eix, zoux ndie-biouv saeng-eix, zoux กัญชา saeng-eix, setv mueiz ndortv nzengc. Mv zeiz Tin-Hungh a'hneiv nyei jauv, setv mueiz nduov wuov mbuo ganh waaic nzengc. Mv zuqc mbuo nyei doic zoux doqc mbuo, mv zuqc mbuo nyei doic guangc mbuo, mv baac Tin-Hungh wuov bung guangc mbuo nyei. Hnangv naaic, nduov wuov Tin-Hungh maiv longc mbuo, mv ceix fuqv bun mbuo, mv beu mbuo. Hnangv naaic, mv maaih njien-youh. Gauh mbuo zoux ei Tin-Hungh za'eix, mv gunv mienh zoux doqc mbuo, mbuo hiuv duqv gorngv, O, naaiv Tin-Hungh a'hneiv yie. Mienh mv a'hneiv, mv baac Tin-Hungh a'hneiv yie. Yie oix longc gu'nguaaic wuov dauh, cing-nzengc wuov dauh a'hneiv hnangv. Yie mv qiemx zuqc mienh waaic mienh a'hneiv yie. Naaiv mbuo ganh horpc Tin-Hungh nyei jauv oc. Naaiv Da'yietv Bide da'3 zaang 14 yiemc gorngv, Mv baac maiv gunv meih mbuo weic zoux horpc nyei jauv zuqc siouc kouv, meih mbuo ziouc maaih orn-lorqc aqv. Maiv dungx gamh nziex haaix dauh, yaac maiv dungx hnyouv huaang. Heuc mbuo mv dungx hnyouv huaang, mv dungx nzauh heix, mv dungx korv-fiqv mienh waaic mienh nzorng mbuo. Mbuo gunv a'hneiv dongh wuov Tin-Hungh a'hneiv mbuo hnangv. Gorngv mbuo hnangv nor zoux naaic, mbuo gengh maaih njien-youh. Njien-youh yiem Tin-Hungh nza'hmien gauh longx jiex njien-youh dangh baav nyei njien-youh yiem Saadaan gorngv-baeqc nyei lungh ndiev. Ih jaax hnoi naaiv nduov wuov za'gengh hnangv nor, mienh muoz-doic aac. Se gorngv mbuo oix mienh camv a'hneiv mbuo nor, mbuo gunv jaav jienv mingh, zoux waaic jienv mingh, puix jienv baamh gen mingh, zunc jienv baamh gen mingh nor, baamh gen a'hneiv mbuo aqv. Maiv maaih haaix dauh dorh-dekc mbuo. Se gorngv mbuo gengh oix zoux horpc Tin-Hungh nor, zungv maaih zuqc mienh nzorng nyei. Ziouv Yesu yaac mbuox mbuo nyei, gorngv nduov wuov mbuo yangh nyei jauv naaic hepc nyei jauv, baamh gen yangh jangv nyei jauv, maaih mienh camv yangh jangv nyei jauv, dongh zuqc daic nyei jauv, setv mueiz mingh deic nyuoqc nyei jauv. Mv baac mbuo yangh hepc nyei jauv maaih mienh zoqc nyei, zuqc mienh maiv oix mbuo. Mv baac mbuo yangh Tin-Hungh nyei jauv naaiv nduov wuov setv mueiz mbuo mingh taux duqv njoux nyei jauv mingh taux tin-dorngh. Hnangv naaic, ndau wuov mbuo mv zunc baamh gen, mbuo mv zunc mienh camv oix nyei, mbuo zunc ndau Tin-Hungh oix nyei wuov nyungc, Tin-Hungh a'hneiv nyei wuov nyungc. Naaic nyungc aeqv, zungv zuqc mienh zoux doqc, zuqc mienh gorngv doqc mbuo, gorngv mbuo hngongx, mv hnangv ninh mbuo nor, mingh nziaauc sieqv mingh hienx ziex dauh duqv a'hneiv nauc nyitc, benx dangh baav nyei nauc nyitc hnangv. Mbuo siev jienv deix jauv mbuo zoux horpc Tin-Hungh liuz, zuqc mienh gorngv doqc mbuo, gorngv mbuo hngongx, gorngv mbuo ndortv buonv, mv baac Tin-Hungh a'hneiv mbuo. Naaiv hietc nyungc oc. Liuz mbuo gan Tin-Hungh naaic, gan Yesu naaic, zungv zuqc mienh zoux doqc nyei. Yesu mbuox mbuo gorngv, bou maiv gauh hlo Ziouv, sai-gorx maiv gauh hlo sai-diex. Ziouv Yesu benx Ziouv, zungv zuqc mienh zoux doqc. Ziouv Yesu benx sai-diex, zungv zuqc mienh zoux doqc. Mbuo dongh gan ninh nyei mienh, zungv zuqc mienh zoux doqc fih hnangv nyei. Kuh mienh muoz aac, naaiv se benx hietc nyungc njien-youh oc. Hietc nyungc njien-youh, dongh Ziouv Yesu mbuox mbuo, yie ganh duqv zipv mi'aqv. Yie sienx gorngv biaa dauh fin-saeng yaac duqv zipv naaiv nyungc njien-youh, duqv seix mueiz yaac haiz gengh benx zien njien-youh nyungc. Gorngv ndaauv deix nyei, jangx ganh dauh fin-saeng gorngv deix oc. O, laengz zingh oc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng oc, duqv dorh jienv mbuo daaih juangc jienv mangc taux Ziouv Yesu faaux mbong zunh doz. Ziouv Yesu jiez gorn zoux ninh nyei gong, Ziouv Yesu jiez gorn jiex liuz wuom nyei leiz oc, ninh duqv faaux mbong zunh daauh norm doz. Naaiv norm daauh norm doz ninh gorngv taux mienh oc, haaix dauh oix maaih njien-youh, haaix dauh oix maaih njien-youh, se da'yietv kang gorngv taux gorngv ganh hiuv duqv ganh qiemx zuqc Tin-Hungh wuov deix maaih njien-youh aqv. Mienh muoz, mbuo dauh dauh lungh ndiev mienh mbuo mv haih maaih njien-youh. Se gorngv mbuo mv maaih Tin-Hungh, mbuo oix zuqc maaih Tin-Hungh. Mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh, ganh hiuv duqv ganh qiemx zuqc Tin-Hungh wuov deix maaih njien-youh aqv. Mienh muoz, mbuo se benx dongh hiuv duqv gorngv mbuo ganh qiemx zuqc wuov deix, hiuv duqv gorngv mbuo ganh qiemx zuqc Tin-Hungh wuov deix mienh, mbuo haih maaih njien-youh, weic zuqc cuotv liuz Ziouv Tin-Hungh maiv maaih haaix nyungc haih bun zien njien-youh mbuo. Naaiv jangx fin-saeng gorngv nor, yiem naaiv baamh gen haih maaih njien-youh nyei orqc, dangh baav njien-youh hnangv, dangh baav nauc nyitc hnangv. Mv baac zien njien-youh hnangv yiem Yo^han Sou oc gorngv, yie liouc nyei baengh orn, yie liouc nyei baengh orn se maiv hnangv lungh ndiev bun. Yie nyei njien-youh dongh yie bun lungh ndiev maiv hnangv lungh ndiev bun nyei. Yie bun nyei njien-youh se yietc liuz nyei njien-youh, yietc liuz nyei baengh orn. Mienh muoz, mbuo oix duqv naaiv nyungc zien baengh orn, zien njien-youh fai? Maaih yiem naaiv Ziouv Tin-Hungh hnangv. Dongh mbuo maaih Tin-Hungh, dongh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh, dongh mbuo maaih Tin-Hungh yiem jienv mbuo nyei hnyouv, yiem jienv mbuo maengc wuov deix mienh se mbuo benx maaih zien njien-youh aqv. Ga'kv aac, maaih zien njien-youh nyei haah? Maaih Tin-Hungh nyei zien njien-youh lorqc. Mbuo ganh nyei buonc naaiv da'haiz, mbuo mv haih njien-youh, zien njien-youh naaic mv zeiz yiem mbuo ganh, yiem Tin-Hungh, yiem Tin-Hungh mbuo zipv duqv daaih, weic zuqc mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh, mbuo zipv Tin-Hungh mbuo duqv njien-youh, qiemx zuqc Tin-Hungh mbuo duqv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mv ngorc, mbuo mv qiemx, mbuo mv lorz, mbuo mv haih duqv nyei. Weic zuqc hnangv mbuo gorngv nor, oix jiex daaih, yiem jiex daaih nyei lungh ndiev nyei ziangh hoc dongh wuov, mienh laaic duqv gorngv, o, ninh mbuo maaih doqc sou hlang benx ndie-sai, benx maaih jien maaih fouv nor, ninh mbuo gengh haiz a'hneiv njien-youh baengh orn haic aqv. Ninh maaih zinh maaih nyaanh camv, maaih njien-youh baengh orn haic aqv. Mv baac yiem naaiv deix i ziex hnyangx orqc, COVID cuotv daaih bun cing gorngv naaiv deix nyei yietc zungv jauv bangc mv duqv, kaux mv duqv, mv haih bun baengh orn njien-youh mbuo. Gamh nziex nyei orqc, mv gunv nyaanh ndongc haaix camv nyei gamh nziex nyei orqc, mv gunv nyaanh ndongc haaix camv nyei gamh nziex daic, mv gunv zoux ndongc haaix hlo nyei zien yaac gamh nziex nyei, gamh nziex daic. Mv baac mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo maaih Tin-Hungh, mbuo maaih Tin-Hungh nor mbuo maaih njien-youh, zien njien-youh. Mv gunv daic yaac mv gamh nziex, njien-youh nyei. Wuov nyungc weic zuqc mbuo hiuv gorngv mbuo daic liuz mbuo mingh haaix. Hnangv naaic nor cingx daaih gorngv maaih Tin-Hungh nyei mienh cingx daaih haih maaih zien njien-youh. Mienh muoz, mbuo oix longc njien-youh fai? Da'yietv, mbuo maaih njien-youh fai? Da'yietv, mbuo zuqc maaih Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc, maaih Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv, liuz aengx maaih ziex nyungc nyei aengx borqv jienv, aengx bun mbuo haih maaih njien-youh orqc. Maaih you nzauh, you nzauh taux waac nyei jauv, you nzauh taux mbuo ganh nyei zuiz, yaac maaih njien-youh. Suonc hnyouv nyei mienh yaac haih zipv njien-youh. Suonc hnyouv mv bouh ganh, weic zuqc Ging-Sou gorngv haaix dauh bouh ganh faaux nor, Tin-Hungh oix zatv njiec. Mv baac haaix dauh suonc hnyouv zatv ganh njiec, Tin-Hungh oix bouh wuov dauh faaux. Naaiv se zien haic, ngorc oix zoux horpc nyei jauv, mv wuov deix horpc ngorc, oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv wuov deix yaac maaih njien-youh aqv. Maaih korv-lienh mienh nyei hnyouv, maaih ziex nyungc nyei, maaih cing-nzengc, maaih korv-lienh mienh, hnangv jang fin-saeng gorngv nor, maaih korv-lienh nyei hnyouv nyei mienh oc. Zinh ndaangc nor mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nor, mbuo baamh mbuo mv duqv pienx deix haaix dauh yaac pienx deix oc, pienx deix ndeic, pienx ndeic, pienx zinh, pienx nyaanh, pienx mienh. Mv baac ih jaax hnoi mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nor, mbuo haiz mv oix pienx oc. Deix dien ga'naaiv mbuo yaac mv oix pienx, weic zuqc haaix nyungc? Mbuo hiuv duqv gorngv pienx mienh aeqv, mbuo mv haih duqv njien-youh, yietc liuz yiem zuov hnyouv. Yietc norm mbaatv pienx daaih yaac yiem zuov hnyouv ga'kaeqv. Yietc baeqv mbaatv pienx mienh daaih yiem zuov hnyouv nyei, mv haih njien-youh. Mv baac mbuo horpc zuqc hinc hnamv cuotv mingh, dengv cuotv mingh, bun cuotv mingh, hinc korv-lienh cuotv mingh, korv-lienh mienh. Oix zuqc maaih hnyouv korv-lienh mienh. Ga'kaeqv yie buatc meih yietc dauh gengh maaih hnyouv korv-lienh mienh oc. Mv gunv wuov ndortv naanc nyei mienh heuc meih yiem wuov nduov go yiem ndiev, ga'kaeqv ga'naaiv njiec ndiev ชลบุรี maaih mienh daic, yiem ndiev nor qiemx zuqc fin-saeng mingh. Ga'kaeqv deix caamx yie lorz janx-doic yiem ndiev, janx-doic yiem ndiev ชลบุรี ziex dauh nyei. O, doic aac, fin-saeng doic, ninh mbuox yaac gengh gorngv สถานการณ์ปกติ naaiv gengh hungh heic nyei, a'hneiv nyei tiux jienv mingh tengx lorqc. Mv baac yiem naaiv deix caamx nor, yiem jienv naaiv mba'zorng ndaangc mv baac haiz maiv nangc haih mingh tengx aqv. Mv baac ga'kaeqv oc, yiem เซนต์ลอว์ daaih, dorh jienv พี่หมี oc, daaih futv-futv nyei เซนต์ลอว์ futv-futv nyei taux ndiev, wuov ndiev ชลบุรี mingh oc, mingh tengx orn hnyouv, mingh hinc hnamv hinc korv-lienh bun mienh. Ga'kaeqv meih se benx maaih njien-youh nyei mienh oc meih aac. Laengz zingh laaix, maaih ceng lorqc, laengz zingh laaix. Weic zuqc naaic yie buatc benx mbuo mienh nyei aqv. Benx mbuo ganh nyei mienh aqv. Hnangv gorngv benx jaax naaiv yie zungv daaih hnamv deix mv benx lorqc. Weic zuqc naaic benx mbuo mienh naaic naaiv, yie haiz hnangv nor yiem go nyei yaac buatc dauh gox kouv nyei, maiv haaix dauh mingh baeng gorng baeng beiv ninh naaic, ninh hnangv nor mangc haaix dauh laeh. Ninh hnangv maiv lamh dorngx mangc aqv fai naaiv nor, se daaih heuc jienv nyei cuotv dorn daaih, i mbuo i dorn daaih zuqc nor mingh taux buatc ninh korv-lienh gorx lorqc, buatc dauh gox korv-lienh gorx yaac tengx jienv ninh orn ninh hnyouv laaix, orn deix mienh muoz yiem norm dorngx nyei, mienh maaih camv laanh nyei oc laaix. 10 lengh laanh, mbuo mienh 10 lengh laanh, laaix 20 laanh. Liuz, ga'kaeqv njiec mingh buatc ninh, ninh duqv buatc liuz ga'kaeqv liuz ninh hnangv nor, ninh nyei hnyouv hnangv nor, ndongc haaix njien-youh, ndongc haaix a'hneiv, mv gunv ninh yiem norm ziangh hoc ninh nzauh haic mv baac ninh gengh duqv buatc mbuo maaih dorngx ziouc aqv. Ninh buatc gengh maaih Ziouv nzengc, maaih dorngx ziouc nzengc wuov nyei. Hnangv naaic nor cingx daaih gorngv ndortv naanc naaiv deix mienh mbuo, mbuo gunv hinc hnamv bun taux ninh mbuo nyei oc. Hnangv naaic nor. Yie buatc ninh daaih taux nor, ninh maaih ndau wuov maaih norm sic jaauv ndau wuov, weic zuqc yuoqv haic orqc, maaih norm sic jaauv yiem jienv naaiv jaang, ninh baeng ninh sic jaauv daaih pan, beu jienv ninh nyei buoz daaih nanv mbuo nyei buoz nyei aqv. Hnangv gorngv nziex ninh, mbuo gamh nziex ninh nyei buoz fai nor, ninh zorqv sic jaauv daaih zoux jienv ninh nyei buoz, pan jienv ninh nyei buoz, beu jienv ninh nyei buoz, nanv jienv nyei buoz daaih mbapv zietc nyei lorqc. Haiz hiuv duqv ninh gorngv, o, mbuo mingh baac duqv benx deix hnyouv qaqv bun ninh haic, mbuo mv zeiz hnyouv camv, mv baac yietv buatc mienh nor, mbuo mienh maaih benx hnyouv qaqv nyei. Zeiz nyei lorqc, zeiz lorqc, zeiz lorqc, weic zuqc wuov domh fin-saeng daaih. Naaiv se gorngv, naaiv se benx nqa'haav laai naaiv se gorngv jatv deix dien, mv baac se ndaangc wuov deix mbuo qiemx zuqc oix zuqc maaih hnyouv korv-lienh mienh. Ndortv naanc nyei mienh yaac mbuo zuqc hinc naaiv hnyouv, oix maaih cing-nzengc nyei hnyouv, oix maaih kuinx mienh horpc hnyouv nyei jauv oc. Naaiv jauv horpc zuqc benx yiem mbuo nyei maengc oc. Dongh wuov mbuo zoux, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh laengz jeiv mbuo aengx zoux fin-saeng nyei deix nor, mbuo oix zuqc maaih naaiv nyungc nyei hnyouv. Mv zeiz, oix zuqc maaih hnyouv korv-lienh, mv zeiz maaih hnyouv benx mienh oc. Hnangv naaic nor, tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo gengh laengz zingh oc. Laengz zingh yaac fuqv fin-saeng oc, dorh jienv mbuo daaih mangc oix maaih njien-youh, maaih njien-youh hietv nyungc, hietv nyungc oc, weic bun mbuo zien nyei njien-youh bun mbuo duqv zipv nyei hnamv daaih. Guei liemh fin-saeng aengx caux jienv zanc-zoih fin-saeng aengx maaih ziex nyungc aengx jaa aengx tipv borqv jienv hnangv nor jiu norm ziangh hoc oc, jiu norm ziangh hoc bun guei liemh fin-saeng. Laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz dauh dauh dongh duqv bieqc daaih mangc jienv ih muonz ziangh hoc zoqc deix mv nangc duqv jiu tong caux mbuo liuz aqv, mv nangc duqv doqc mbuo nyei fienx oc. Hnangv nor wuov, tov zuiz oc, liuz laengz jienv nyei tov Jiu tong deix dienv naaiv deix siang nyei mienh orqc, hnangv naaiv dorc orqc, Am Porn ninh gorngv, tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Laengz zingh dauh dauh fin-saeng orqc, nzauh jienv naaiv Morc Ma'natv ninh gorngv, o, aamen orqc, nzauh jienv naaiv dauh dorh o, dorh Saengx Ndien orqc, hnangv naaic nor, yietc duqv bieqc naaiv daaih laengz zingh orqc, naaiv deix siang nyei orqc, duqv bieqc naaiv daaih, aengx caux jienv maaih ziex dauh nyei o, ziex dauh nyei duqv bieqc naaiv daaih jiu tong. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv oc, caux jienv mbuo loz nyei zanc-zanc duqv bieqc daaih orqc, caux jienv mbuo buangh doic yiem naaiv hnangv nor nor, tov ninh ganh ceix en ceix fuqv oc, hnangv naaic nor. O, o, o. Buatc nyei niaa, buatc nyei niaa, gorqv-kaeqv, da'ndaeqc zanc-zanc buatc nyei. O, Mv zeiz oc. Muangx mengh nor fai? Mv hiuv duqv gorngv benx wuov muangx mengh dorc goiv mengh nyei dorc wuov dauh zeiz fai mv zeiz mv baac mv hiuv oc. Tov, hnangv nor, aengx juix norm bun ziangh hoc bun gu'liemh fin-saeng oc. Hnamv daaih gu'liemh fin-saeng aengx maaih hnyouv dengv oc, deix taux gorngv taux hietc nyungc zien njien-youh oc, fin-saeng. O, laengz zingh camv oc. Laengz zingh nduov wuov fin-saeng mbuo taan yaac fuqv fin-saeng, aengx nduov wuov Wuonh Ceng fin-saeng yaac aengx tengx jienv porv mengh, caux nduov wuov Zanc Fei fin-saeng yaac nduov wuov maaih nyungc zeiv longx haic, yie jaa diqv dien naaic hnangv lorqc. Bun yie bieqc hnyouv nor, nduov wuov mbuo jiu-baang doic naaic, mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei hmuangv doic ndortv, mbuo nyei hmuangv doic guei seix nor, mbuo nyei loz-hnoi waac daaih gorngv taux nduov wuov ndiangx-ndopv douz buov zaux ndiev. Liuz se gorngv doic zuqc mbuo nyei, mbuo daaih mv gaengh hiuv duqv camv, mbuo qiemx zuqc mienh tengx mbuo nor, dongh norm ziangh hoc aqv, mbuo gorngv taux kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv naaic, mbuo mangc mv buatc lorqc, mv baac mbuo nyei waac hnangv naaic gorngv nor, dongh fin-saeng mingh tengx ninh mbuo naaic za'gengh, yie hnamv daaih tengx ninh mbuo za'gengh maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh bangc duqv zuqc. Naaiv se dongh wuov longx haic nyei nyungc zeiv bun mbuo zuotc gorngv maaih hnyouv korv-lienh mienh, maaih hnyouv hnamv mienh nzie mienh hnangv nor. Laengz zingh camv oc, zoux Ziouv ceix fuqv. Liuz yie mv gorngv camv nor, yie oix gorngv deix taux wuov yaac fuqv fin-saeng gorngv jiex daaih nyei dongh wuov da'5 zaang da'4 yiemc gorngv taux maaih you-nzauh wuov deix maaih njien-youh aqv. Naaiv bun yie bieqc hnyouv nor yaac oix cuotv liuz yaac fuqv fin-saeng gorngv nyei oix bieqc taux dongh deix jauv nor, ndongc haaix zungv gorngv taux mbuo nzauh naaiv deix jauv se mv zeiz nzauh baamh gen nyei jauv, mv zeiz nzauh mbuo nzauh heix mbuo butv baengc, mv zeiz nzauh heix mbuo mv maaih hnaangx nyanc, mv maaih lui-houx zuqv, mv baac nzauh heix dongh wuov Ziouv Yesu nzauh nyei jauv se eix leiz se yiem benx mbuo bieqc tin-dorngh wuov bung, Tin-Hungh nyei guoqv wuov bung nyei nzauh. Nzauh hnangv nor orqc. Mbuo buatc orqv nyei sic, mbuo buatc waaic nyei sic camv yiem mbuo mbu'ndongx naaiv mbuo nzauh. Hnangv yie mbuo Meiv Guoqv ih zanc deic-bung naaiv za'gengh waaic camv nyei. Hungh jaa maaih deix ninh mbuo zungv bouc deix dongh wuov orqv nyei sic naaiv. Naaiv nduov wuov mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu ninh zungv ndongc haaix yaac nzauh ziangx nyungc jauv aqv nor, mbuo yaac caux jienv mv longx hnyouv, mbuo caux jienv nzauh, mbuo jangx jienv daux gaux weic naaiv deix jauv. Naaiv benx buonc dongh wuov you-nzauh, naaiv nyungc nzauh wuov oix duqv buonc Tin-Hungh laengz bun nyei njien-youh weic zuqc mbuo nzauh taux buatc baamh gen nitv Tin-Hungh, leih Tin-Hungh go. Aengx nduov wuov zorqv gu'nguaaz guangc nyei jauv, naaiv yaac benx buonc dongh wuov mbuo Giduc mienh horpc zuqc nzauh weic zuqc buatc mienh naaic nduov wuov, ninh mbuo Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv gu'nguaaz Tin-Hungh bun nyei en, mv baac mbuo aengx dorh mingh yietv maaih daaih mbuo aengx dorh mingh mv oix longc zorqv guangc naaiv za'gengh nduov wuov horpc zuqc nzauh nyei, benx waaic nyei, benx orqv, benx nyei, Ging-Sou daaih dingc nyei jauv nyei. Aengx caux dongh saeng, dongh saeng naaic, yiem mbuo jangx duqv taux ndau wuov So^ndom Zingh yaac maaih naaiv nyungc zuiz. Yiem Domh Jien wuov 19 zaang yaac maaih naaiv nyungc zuiz. Yiem Lomaa da'yietv zaang yaac gorngv taux naaiv nyungc zuiz, se m'jangc longc m'jangc, m'sieqv longc m'sieqv nyei jauv, m'jangc oix m'jangc, m'sieqv oix m'sieqv. Naaiv yaac dongh wuov mbuo Giduc mienh mbuo buatc nyungc, mbuo haiz nyungc jauv, mbuo maiv a'hneiv, mbuo horpc zuqc mv a'hneiv, mbuo horpc zuqc mv longx hnyouv, mbuo horpc zuqc nzauh taux naaiv. Se laaix dongh wuov ninh mbuo tiuv Tin-Hungh nyei za'eix, Tin-Hungh zeix daaih longx nyei horpc nyei, ninh mbuo mv longc, ninh mbuo oix tiuv ei ninh mbuo nyei hnyouv nyei jauv. Ih zanc mbuo mangc maaih deix, yie haiz mv nangc maaih doic mangc ndau wuov, m'jangc dorn ninh mbuo tiuv benx m'sieqv dorn wuov, maaih deix m'sieqv dorn tiuv benx m'jangc dorn. Mbuo mangc jienv gorngv waac daaih mv haih tiuv, gorngv waac qiex mv haih tiuv, mv baac benx ganh nyungc mi'aqv. Naaic gengh haiz buatc mv benx mangc yietc deix, haiz mv longx hnyouv yietc deix. Naaiv benx yietc nyungc dongh wuov mbuo Giduc mienh mbuo horpc zuqc nzauh nyei jauv. Aengx liuz jiex mingh ndau wuov, mbuo buatc jiu-baang doic, buatc mbuo nyei Meiv Guoqv leih Tin-Hungh go, mv zeiz Meiv Guoqv, buatc norm guoqv, buatc mbuo nyei deic-bung leih Tin-Hungh go. Maaih deix buatc mbuo ganh nyei hmuangv doic leih Tin-Hungh go. Naaiv mbuo guaax hnyouv mbuo nzauh nyei jauv, ndongc haaix zungv maaih buonc bieqc naaic. Doix-dekc Tin-Hungh, nduov, daux gaux nyei, nduov daux gaux maaih yiem naaiv deic-bung, yie mbuo naaiv deic-bung zinh ndaangc nor, ninh mbuo maaih haaix nyungc nyienz nqemh nduov nyei jauv ninh mbuo yaac daux gaux. Yiem horqc dorngh ninh mbuo, nduov doqc baac sou, ninh mbuo doqc ziangx sou nyei ziangh hoc, ninh mbuo zipv piux lo haaix nyei ziangh hoc, ninh mbuo yaac daux gaux. Mv baac ih zanc ninh mbuo oix zorqv nzengc deix juangc deix jauv, doix-dekc Tin-Hungh nyei jauv. Mv baac ganh nyungc zienh ganh nyungc mienv nyei jauv nor, ninh mbuo mv benx haaix nyungc. Naaiv se hnangv gaax ginv ziangx doix-dekc Tin-Hungh nor, naaiv mbuo horpc zuqc nduov nzauh, mbuo horpc zuqc guaax hnyouv nyei jauv nyei. Liuz, yie mbuo naaiv yaac fih hnangv nyei, dongh ziepc diuh lingc, Tin-Hungh nyei ziepc diuh lingc zinh ndaangc nor, zinh ndaangc dongh ninh mbuo corc yiem domh zuangx dorngx taaih Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaiv, ninh mbuo zorqv Tin-Hungh nyei ziepc diuh lingc an jienv nduov mienh camv nyei mbu'ndongx, hnangv horqc dorngh gu'nyuoz fai mienh camv nzaangc nyei dorngx fai zorqv ziepc diuh lingc naetv jienv naaic benx Tin-Hungh nyei waac. Mv baac ih zanc ninh mbuo oix zorqv nzengc, oix guangc nzengc, zorqv Tin-Hungh zorqv cuotv mbuo nyei maengc, zorqv Tin-Hungh zorqv cuotv mbuo nyei biauv, zorqv Tin-Hungh zorqv cuotv mbuo nyei horqc dorngh, mbuo nyei mungv, mbuo nyei saengv naaic aqv. Aengx ih zanc naaiv daaih mangc jienv maaih camv nyei oix zorqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei deic-bung. Naaiv se dongh wuov mbuo za'gengh nzauh nyei, mbuo guaax hnyouv nyei jauv. Aengx maiv daan naaic, ih zanc aengx maaih ndau wuov ziex nyungc waaic nyei jauv, hnangv gorngv taux in nyei jauv, laaix nyaanh daaih, laaix mauv nyaanh, mueic jienv nyaanh daaih, mienh yaac maaih camv nyei. Yie gorngv taux naaiv, ninh mbuo daaih ndongc haaix zuqc maaih deix bieqc กัญชา nyei jauv. Mbuo hiuv duqv กัญชา naaic pou-tong ninh zoux haic mienh gauh camv jiex tengx mienh. Hnangv naaiv mbuo hiuv duqv gorngv dongh naaiv nyungc naaiv maiv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix aqv. Naaiv benx ndau wuov mbuo horpc zuqc guaax hnyouv nyei jauv. Mv baac maaih deix naaiv mv zeiz guaax hnyouv, maaih deix a'hneiv njien-youh, weic zuqc setv laaix ninh mbuo bangc naaic lorz duqv nyaanh. Aengx maaih ziex nyungc waaic nyei jauv dongh naaiv ndie naaic, yie mbuo Meiv Guoqv naaic yaac ndau wuov za'gengh waaic nyei. Ih zanc naaiv hungh jaa maaih i jauv, maaih jauv ninh mbuo oix koi daaih wuov, koi wuov mbuo nyei gapv-jaaix daaih sueih binc mienh bieqc. Dongh naaic deix mienh naaic maaih longx nyei mbuo yaac mangc mv buatc, maaih waaic nyei mbuo yaac mangc mv buatc. Mv baac maaih ziex dorh za'gengh dongh naaic zoux in nyei saeng-eix, zoux waaic nyei saeng-eix, dorh ninh mbuo. Yie maiv nangc, yie daaih mv nangc hiuv deix jauv, mv baac nziex heuc methanol mv bei, mv zeiz mv bei, dongh naaiv nyungc ndie ninh mbuo gorngv taux waaic haic. Naaiv za'gengh ninh mbuo dorh yietc nzunc maaih deix dorh camv nyei wuov naaic za'gengh ziangh norm Meiv Guoqv deic-bung zungv zoux daic nzengc, mv baac zungv longc mv nzengc ninh mbuo dorh deix ndie naaic za'gengh waaic nyei hnangv naaiv. Mv deix jauv mbuo horpc zuqc nzauh. Da'faanh dongh wuov doix-dekc Tin-Hungh nyei oix, doix-dekc Tin-Hungh nyei eix, mv deix yietc zungv waaic nyei sic mbuo nzauh. Dongh naaiv nyungc nzauh aqv, mbuo ei Tin-Hungh nyei nzauh, ei Tin-Hungh, ei Ziouv Yesu nyei eix nzauh. Dongh naaiv nyungc Tin-Hungh laengz gorngv, dongh naaiv nyungc youh nzauh oix duqv zipv njien-youh wuov orqc. Hnangv naaiv ninh yie ziangh hoc yaac tiux jienv mingh naaiv yie gorngv mbuo naaiv hnangv oc. Laengz zingh. Laengz zingh oc, laengz zingh Guv Liemh fin-saeng orqc, duqv lengc jeiv nyei orqc, dengv taux yietc norm gorngv taux youh nzauh, zuqc maaih youh nzauh, youh nzauh nyei hnyouv buatc lungh ndiev waaic haic nyei jauv, buatc zuiz, buatc zuiz yiem naaiv baamh gen hiaangx jienv mingh, butv jienv mingh, mbuo oix zuqc nzauh naaiv deix. Buatc jiu-baang doic leih go Ziouv Tin-Hungh, guangc Tin-Hungh camv jienv mingh, mbuo oix zuqc maaih hnyouv nzauh taux naaiv deix. Buatc lungh ndiev waaic haic, buatc yietc zungv waaic nyei jauv mbuo horpc zuqc nzauh naaiv deix jauv yaac daux gaux weic. Mv zeiz gorngv buatc naaiv deix youh nzauh nyei, buatc waaic nyei jauv liuz mbuo aengx a'hneiv orqc fai nor, mv zeiz aqv, mv deix jauv. Mv baac mbuo zuqc maaih hnyouv nzauh taux naaiv deix oc. Lungh ndiev ih jaax hnoi gengh buatc naaiv deix waaic nyei jauv camv haic orqc, camv haic cuotv daaih gengh mangc TV fai orqc maaih waaic nyei jauv hnangv mbuo buatc nor, die daix maa, auv daix nqox, nqox daix auv, dorn daix maa, zoux gau gengh waaic gau, lungh ndiev gengh waaic gau, yaac maaih ziex nyungc nyei in orqc cuotv daaih yiem hnangv yie yiem mungv naanv bung orqc, mienh nyei laangz gengh waaic gau, mbu'ziex norm biauv, aav lamh maaih norm biauv m'jangc dorn orqc, buov ndie, buov ndie, mborqv auv zoux waaic nyei jauv orqc, naaiv gengh nzauh haic, buatc liuz naaiv deix jauv gengh nzauh haic. Ga'kaeqv ni nzauh nyei fai buatc deix, buatc deix haaix nyungc jauv zoux bun nzauh fai ga'kaeqv? Laaih maaih lorqc, ih jaax lungh ndiev naaiv buatc mbuo mv gorngv mbuo ndongc naaiv, hnangv gorngv yiem mv mbu'ziex hnyangx nyei, taux mv zeiz hnyangx dorngx mbuo buatc tiuv camv gorx, tiuv camv gorx nyei. Buatc naaiv mangc mangc se gorngv mangc hnamv naaiv za'gengh maaih youh nzauh lorqc. Mv baac yie hnamv daaih zuqc Guv Liemh fin-saeng gorngv naaic mbuo ganh nzauh, mbuo weic zuqc mbuo nzauh naaic mbuo buatc mbuo ganh. Se gorngv dauh baav mienh naaic mv buatc mbuo ganh, zieqv duqv mbuo ganh mbuo benx haaix dauh naaic mbuo mv nangc nzauh. Se gorngv mbuo hiuv duqv mbuo benx haaix dauh, mbuo benx mienh naaiv se hnangv nor, mbuo benx zuiz-mienh, mbuo benx hnangv nor, mbuo hiuv duqv mbuo ganh naaiv za'gengh benx yietc dauh za'gengh nzauh haic nyei mienh, qiemx zuqc Tin-Hungh tengx nyei. Se gorngv mv zeiz naaic mbuo dauh baav mienh naaic mv hiuv duqv mbuo ganh se benx haaix dauh. Meih laaic duqv meih henv haic, meih maaih qaqv haic, meih maaih cong-mengh haic, naaiv njien-youh gorx haic gorx, zien zeiz meih benx yietc dauh mienh dongh mau haic, mv haih tengx meih ganh wuov dauh. Meih za'gengh horpc zuqc nzauh haic wuov dauh nyei. Se gorngv mbuo ganh mv hiuv duqv mbuo ganh, mbuo mv nzauh. Mbuo laaic duqv mbuo henv nyei, njien-youh nyei, maaih baengh orn nyei, maaih nyaanh nyei, maaih cie nyei, maaih biauv nyei, maaih ndeic, o, maaih hnyouv haic, hei gorx njien-youh gorx, zien-zien nor, meih nyei maengc naaic za'gengh hnangv gorngv fapv jienv ndau buatc nquaih ndiev la'haaix, zanc mienh mv hiuv la'haaix, za'gengh nzauh haic nyungc mbuo nyei nzauh. Daic liuz yaac ndortv da'nyuoqc fai naaic, deix naaic jauv naaic za'gengh nzauh dingc aqv. Hiuv duqv nor mbuo za'gengh nzauh, horpc zuqc nzauh. Naaiv Tin-Hungh gorngv haaix dauh hiuv duqv, haaix dauh maaih youh nzauh, naaiv leiz, haaix dauh hiuv duqv mbuo ganh wuov deix nor za'gengh maaih youh nzauh nor lorz Tin-Hungh aqv. Tin-Hungh aqv. Laengz zingh oc, laengz zingh Guv Liemh fin-saeng oc, dengv taux mbuo zuqc nzauh yietc zungv jauv liuz, nzauh yietc zungv waaic jauv liuz mbuo jouh Tin-Hungh oc, kaux Tin-Hungh zanc-zanc oix zuqc daux gaux kaux tov Tin-Hungh ganh korv-lienh. Fih hnangv nyei nqa'haav laai oc, yaac maaih zanc-zanc fin-saeng yaac hnamv daaih maaih ziex nyungc nyei oix dengv taux oc, hnangv naaiv nor, hnangv nor bun naaiv norm ziangh hoc zanc-zanc fin-saeng oc. Laengz zingh yie haiz oix hoqc oix hiuv gorx, dongh yaac fongv fin-saeng gorngv daaih deix jauv, Matv^taai Sou da'hmz zaang deix jauv naaiv mbuo baamh mienh yie hnamv daaih dauh dauh yaac qiemx zuqc hoqc, qiemx zuqc hiuv. Mv baac yie longc wuov joux waac gorngv, wuov da'hmz zaang da'faam yiemc ninh gorngv, ganh hiuv duqv ganh qiemx zuqc Tin-Hungh wuov deix maaih njien-youh, weic zuqc Tin-Hungh, maaih Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo. Yie haiz a'hneiv haic mv joux waac. Mbuo baamh mienh haaix dauh yaac mv qiemx zuqc Tin-Hungh, kungx qiemx zuqc mbuo ganh lorz zinh lorz nyaanh, mbuo ganh lorz nzueic fangx, baamh gen nyei oix, longc auv-dorn nqox-dorn. Ih jaax naaiv maaih longc nqox-dorn oc. Zinh ndaangc haiz mienh longc auv-dorn hnangv, ih zanc maaih mienh longc nqox-dorn nyei jauv, zoux daaih zoux mengh dauh mengh hoc. Ninh mbuo mv qiemx zuqc Tin-Hungh. Ninh mbuo nyei njien-youh se daaih dongh naaic aqv. Ninh mbuo dongh, ninh mbuo zoux jienv naaic. Maaih dauh yiem Janx nyei jiu-baang lorqc, mv zeiz yiem mienh jiu-baang. Buatc ninh benx auv-guaav, Mv lauh dauh dauh, yietc norm i norm leiz-baaix dauh dauh janx fin-saeng mingh naaic, ninh buatc meih ndau wuov njien-youh haic niaa, yietc norm leiz-baaix i norm leiz-baaix dauh dauh daaih. Ninh gorngv mbuox fin-saeng aac, meih oix njien-youh naaiv bangc ih zanc naaiv oix mbuo gox daaih mangc daaih, gorngv mbuo daic mingh naaic maiv haih duqv zoux njien-youh aqv. Mbuo njien-youh oix qiemx zuqc nyungc ih zanc aqv, bangc lunx naaiv. Mbuo mangc mv nyungc baamh gen nyei mienh se ninh mbuo hnamv dorngc, ninh mbuo mv qiemx zuqc Tin-Hungh, ninh mbuo qiemx zuqc zoux njien-youh zoux norqc nyitc hnangv. Mbuo cingx daaih, Yesu daaih njaaux gorngv taux mv joux waac, haaix dauh hiuv duqv ninh ganh qiemx zuqc Tin-Hungh, wuov deix daaih maaih njien-youh. Yie jangx zuqc mbuo la'laanv naaiv mbuo ih ndorm mbuo ih muonz mbuo cuotv naaiv yietc zungv qiemx zuqc Tin-Hungh nyei mienh. Qiemx zuqc Tin-Hungh mbuo se lorz Tin-Hungh. Mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh mv baac mbuo mv lorz se mv haih duqv. Orqc, lorz se haih buatc, aengx gaengh tov se haih duqv bieqc duqv nqoi. Nor laengz zingh haic Tin-Hungh nduov wuov bun mbuo hiuv duqv gorngv qiemx zuqc ninh nyei mienh, se dongh mbuo muangx, yietc zungv muangx nyei mienh, yietc zungv goiv hnyouv nyei mienh. Yie gorngv diuh nor waac-beiv nor, mv diuh waac-beiv nor, yie gorngv dorngx hnangv, mv jaax camv. Mv diuh waac-beiv se yie gorngv naaiv se bun mbuo aengx jangx nzunc, haiz jiex nyei lorqc aengx jangx nzunc. Jangx taux maaih i hmuangv maaih nduqc dauh dorn hnangv. Mv dauh dorn njiec mungv doqc sou, doqc gau sou nor, ninh sienx Yesu mi'aqv. Ninh sienx Yesu mingh lauh aqv, nqa'haav taux buo hnoi dorngh nor, ninh nzuonx ninh die ninh maa mbuo biauv mingh nziaauc yiem. Nor ninh gorngv mbuox ninh die ninh maa mbuo, ninh die ninh maa mbuo zaangc jienv nduov wuov i dauh longc weic zunx nanv daaih nyei nduov wuov fangx. Maaih dauh se hmuotv jieqv nyei, naaiv nzuqc ndaauv nyei, hmien maaih hmuangx wuov. Maaih dauh se baeqc nyei, njiec njiec wuov. Hnangv ninh die gorngv bun ninh muangx, jieqv dauh se mbuo maaih ciouv maaih hnyouv naanc zingh lorz haaix nor, ninh ciouv ninh haeqv mbuo nyei nzauh zingh biaux mi'aqv. Baeqc dauh se nduov wuov mbuo nyei baengh orn, mbuo nyei njien-youh. Mbuo maaih, mbuo qiemx zuqc baengh orn njien-youh nor, dongh baeqc dauh ninh haih ceix fuqv mbuo. Mv dauh dorn gorngv mbuox ninh die mbuo, ninh maa mbuo, mv haih lorqc. Cuotv liuz Yesu, mv haih maaih zien njien-youh, mv haih maaih zien baengh orn. Maaih hnoi nor, ninh, naaiv yie gorngv, gorngv njiec qangx, nzuqc zunv gorngv hnangv. Maaih hnoi nor, ninh maa ninh die mbuo mingh cuotv biauv mi'aqv. Liuz ninh ganh yiem biauv hnangv, ninh zorqv mv deix hieh ga'naaiv nanv daaih naaiv, ninh zorqv mborqv, mborqv njiec ndau daaih, mborqv huv mingh. Ninh die nzuonx daaih buatc, mv deix daaih ga'naaiv buatc huv nzengc. Zoux i nqanx nzengc guangc jienv ndau ndau. Ninh gorngv mbuox ninh die mbuo, Yie se yie bueix jienv biauv gen nyei njormh, yie haiz ndau i dauh nzaeng jaax. I dauh ga'naaiv nzaeng jaax, dauh gorngv, Yie mienh mienv nyei, maiv hiuv duqv yie nzorng meih saah? Yie se dongh nzorng. Baeqc wuov dauh, Yie hnoi-hnoi njiec-njiec nyei, meih yaac buatc meih mienh mienv nyei. Ndau yie ganh daaih hauv mv meih baeqc, nzaeng mv meih baeqc, i dauh daaih borngz jaax qom-qom nyei daaih ndortv naaic daaih. Nor ninh die gorngv, Yie mv goiv sienx naaic lorqc, naaic ga'naaiv daic, hnangv nor haih mborqv jaax nyei. Ninh dorn gorngv, Ni, meih ga'naaiv daic mv haih tengx meih ni, yie mbuox meih. Mbuo Yesu, maaih Yesu nor, nangh hnangv, maaih Yesu nor maaih njien-youh hnangv. Nor ninh die za'naaic mv haih fungc zoux, muangx daaih nqa'haav, mv diuh gouv muangx daaih nqa'haav, ninh die mbuo sienx Yesu mi'aqv. Liuz nor yie se mv diuh gouv naaiv mbuo dorh mbuo jangx taux gorngv, maaih Yesu nor maaih zien baengh orn. Qiemx zuqc Tin-Hungh nyei mienh wuov deix mienh maaih zien njien-youh. Qiemx zuqc Tin-Hungh zaangc mbuo ganh lorz mbuo nyei njien-youh, mv tengx mbuo oc. Yaac fu se gorngv taux Yo^han Sou, Yesu bun baengh orn mbuo. Mbuo maaih Yesu nor mbuo maaih zien baengh orn. Mbuo hnamv taux wuov zien baengh orn se hnoi baav, mv baac yietc liuz nyei baengh orn se yiem Yesu daaih. Bun mbuo jangx taux gorngv wuov, haaix dauh maaih leiz bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Jangx fin-saeng yaac gorngv taux, mbuo hnamv taux Wuov Singx Nzung Sou 37:11 ninh gorngv, mv baac nyiemc gamh zoux faix wuov deix, nyiemc gamh zoux faix wuov deix maaih wuov deix oix duqv ziepc, oix nzipc naaiv norm deic-bung, oix duqv nzipc naaiv norm deic-bung, ninh mbuo yaac bungx zuoqc baengh orn nyei yiem. Yie jangx taux gorngv mbuo maaih Yesu nor, mbuo daaih duqv nzipc norm deic-bung. Jangx fin-saeng gorngv taux mbuo haaix dauh maaih leiz faaux norm zorngv, norm mbong, se dongh Yesu mienh wuov, zipv Yesu wuov deix. Ih ndorm mbuo jangx taux gorngv Yesu njaaux yiem Matv^taai Sou da'5 zaang naaiv, nyungc-nyungc tengx duqv mbuo haic gengh. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo ih zanc naaiv mbuo mv guaax hnyouv taux haaix nyungc aqv, mbuo guaax hnyouv taux qiemx zuqc Tin-Hungh hnangv. Mbuo laanh laanh mienh qiemx zuqc Tin-Hungh. Hnangv yie loc gorngv mbuox mienh muoz gorngv, haaix dauh gorngv ninh nyei auv, ninh nyei jueiv mv muangx waac, ninh nyei nqox mv muangx waac nor, gorngv noic duqv mingh, ninh mingh leiz-baaix nor, muangx Ging-Sou nor, muangx douc nor, ninh ganh kuh yiem, baengh orn mi'aqv. Weic zuqc ninh qiemx zuqc Tin-Hungh. Yie ganh, gorngv taux yie ganh se zanc yie corc qiemx jienv Tin-Hungh yiem nyei, qiemx zuqc Tin-Hungh camv haic. Ndorm muonz mbuo yaac daux gaux. Gorngv mingh go deix gorngv taux yie zuqc baaix norm baengc daaih, jiu-baang nyei wuov deix gox sic mienh gorngv, meih guangc zoqc deix maah, daux gaux guanh, mbuo nyei njaaux Ging-Sou guanh maah. Ih zanc naaiv laaix norm hieh baengc daaih mienh norm-norm jiu-baang aav lamh deix gorngv duqv norm-norm maaih nzengc naaiv YouTube nyei zoux leiz-baaix naaiv. Meih bieqc duqv nzoih nor meih daic loh, meih longx loh, meih guangc zoqc deix maah. Meih oix baengh orn meih guangc zoqc deix nor, mv baac yie haiz hnangv norm yie wuov mingh mv duqv, yie haiz guaax hnyouv camv mv duqv nor, daux gaux wuov nor ziouc guaax hnyouv deix nyei. Mienh muoz gorngv ปัญหา la'nyauv sic daaih nor yie haiz diev mv duqv. Yie bieqc mbuo norm daaih se wuov gauh zoqc dien. Gorngv zoux jienv nor gauh njien-youh deix. Gorngv mv zoux nor gauh kouv nyei aqv. Hnangv nor, norm nor yie haiz oix bieqc nyei, yie oix zoux nyei. Yie zengc norm hnangv wuov deix yie daaih mv zoux norm aqv. Yie maaih njien-youh nyei weic zuqc naaiv mbuo gorngv Tin-Hungh nyei jauv yaac gorngv liuz mbuo yaac haiz njien-youh nyei. Zoux Tin-Hungh nyei sic naaic mbuo zoux liuz, mbuo yaac haiz njien-youh nyei. Mienh camv zueiz ndau nyanc orv hopv diuv mbiouh mbiouh mv baac mbuo haiz maaih diuc hnyouv haiz mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo benx Tin-Hungh nyei gunv gong mienh, mbuo haiz maaih diuc hnyouv nor lengh lengh wuov haiz njien-youh nyei mbuox mienh gorngv, yie maaih nyei njien-youh se Tin-Hungh daaih. Nyei Tin-Hungh se yie haih duqv douc deix Tin-Hungh nyei waac fai haih tengx Tin-Hungh zoux nyungc baav. Yie haiz njien-youh aqv. Yie zanc yie corc qiemx zuqc Tin-Hungh camv nyei. Tov mienh muoz mbuo aengx hoqc muonc deix, maiv ganh aengx doqc camv-baan deix ih ndorm yaac fuqv fin-saeng njaaux nyei naaiv Matv^taai Sou da'5 zaang oc. Wuov laengz zingh gorngv mbuo naaiv. Laengz zingh, laengz zingh oc, laengz zingh nzoih fin-saeng oc, duqv aengx dengv jienv caux jienv dengv deix weic aengx orn deix hnyouv gorx-kaeqv aac. Mv dungx aengx dorh hnyouv mingh wuov zoux hniev hnyouv nzoih fin-saeng. Duqv zoux nzoih fin-saeng wuov njien-youh deix oc, fin-saeng yaac maaih deix baengc oc, nor se gorngv deix jatv oc, gorngv deix jatv nor laengz zingh oc wuov. Jiex daaih nor leiz-baaix wuov bun nzoih fin-saeng jiez gorn ndaangc nor zungv buatc ninh daaih nzauh deix nyei, ga'san daaih bun ninh zoux, bun ninh dorh feiv, korv-lienh ga'linh lorqc. Ninh daaih ninh aengx maiv baengh orn ninh guangc mbuo nor mbuo gauh kouv. Laengz zingh, laengz zingh naaiv se gorngv deix jatv jangx mv baac a'hneiv haic orqc, mv gunv zanc-zanc fin-saeng se maaih hnyouv yaac jorm hnyouv nyei, kouv nyei mv baac aengx a'hneiv nyei bieqc naaiv hnangv fin-saeng gorngv nor, bieqc naaiv daaih aengx gauh njien-youh, gorngv yiem dingc naaiv aengx gauh mv nangc njien-youh hnangv nor, mbuo yietc zungv biaa dauh duqv, haaix zanc biaa dauh duqv gapv zunv naaiv nor gengh haiz a'hneiv haic njien-youh weic benx Tin-Hungh nyei fuqv, benx Tin-Hungh nyei gong-mienh dongh mbuo haih duqv juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh orqc hnangv naaiv nor. Wuov dauh baav mienh orqc, wuov yiem ndiev, gorngv jatv deix dien, yiem ndiev njang baeng mbiauz camv mv baac mv ndongc yiem naaiv njien-youh mbuo biaa dauh gapv zunv yiem naaiv. Mbuo ganh gorngv, mbuo ganh gorngv mbuo ganh hiuv. Naaiv maaih dauh nor, maaih dauh nor, La'gueix Muoc oc, La'gueix Muoc ninh gorngv, Aamen, zanc-zoih gorx oc. Ninh gorngv, zeiz nyei lorqc, mbuo mv haih yiem dongh mv maaih Tin-Hungh caux jienv mbuo fai tengx mbuo oc. Ninh nor mbuo mv haih yiem. Mbuo nyei yietc zungv baengh orn naaic se yiem Ziouv Yesu daaih. Aamen. Amanda La'gueix Muoc. Hnangv naaiv nor, setv mueiz oix maaih i joux waac naaic liuz bun buo dauh fin-saeng mangc gaax oix maaih deix hnyouv jaa oc. Hnangv naaiv nor setv mueiz dongh wuov oix bun dau deix dien. Setv mueiz da'yietv norm waac naaic se oc, dongh mv gaengh maaih Tin-Hungh wuov deix mienh, dongh ninh mbuo lorz mv duqv you nzauh wuov deix, hnangv a'jang nyungc zeiv, yietc norm nyungc zeiv longx haic dongh zanc-zanc fin-saeng gorngv taux wuov oc, gorngv taux i norm fangx zeiv, i norm miuc-fangx dongh nanv daaih wuov liuz, hnamv mbuo hnamv gorngv naaic deix ga'naaiv haih bun baengh orn mbuo mv baac camv nyei naaiv lungh ndiev mienh camv nyei mv gaengh duqv sienx Tin-Hungh wuov deix, dongh ninh mbuo lorz mv duqv naaiv nyungc nyei njien-youh, lorz mv duqv naaiv nyungc nyei baengh orn, ninh mbuo oix lorz naaiv nyungc zien baengh orn, oix lorz naaiv nyungc zien njien-youh, hnangv haaix nor haih lorz duqv oc. Hnangv naaiv tov yie fuqv tengx gorngv deix dien, mbenc deix dien naaiv norm dorngx oc. Hnangv naaiv nor, dongh maiv gaengh sienx wuov deix, dongh ninh mbuo lorz mv duqv, lorz mv duqv zien njien-youh, zien baengh orn, haaix nor ninh mbuo hnangv haaix nor haih mingh lorz duqv zien baengh orn, zien njien-youh oc. Naaiv dongh lorz jienv zien baengh orn wuov deix, mv gunv yiem naaiv lungh ndiev ninh maaih nyaanh maaih nyungc jiex camv. Liuz da'nyeic kang oc, maaih da'nyeic kang nor tov guv liemh fin-saeng tengx hnamv deix mbenc gorngv, maaih deix dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh mv baac lorz mv duqv zien baengh orn oc. Dongh sienx hnangv mv baac ndaam mengh sienx nyei oc, gorngv, Ov, yie sienx nyei, mv baac yie se haiz lorz mv duqv zien baengh orn, lorz mv duqv zien orn-lorqc. Dangh guv liemh fin-saeng haaix nor haih tengx dau deix naaiv kang. Liuz dangh mangc gaax wuov zanc-zoih fin-saeng oix dengv haaix kang yaac duqv nyei, oix dengv mangc gaax zanc-zoih yaac fuqv fin-saeng gorngv nyei bieqc duqv nyei fai oix maaih deix hnyouv jaa fai oix dengv deix wuov dongh yie naaic guv liemh fin-saeng wuov deix yaac duqv nyei oc. Hnangv naaiv nor da'yietv kang oc bun wuov yaac fuqv fin-saeng ndaangc oc. Yaac fuqv fin-saeng yiem naaiv lungh ndiev mienh oc, maaih deix dongh ninh mbuo maaih zinh maaih nyaanh, maaih mengh dauh, maaih mengh hoc, maaih ziex nyungc, maaih nzoih. Yiem naaiv lungh ndiev jauv ninh mbuo maaih nzoih mv baac ga'sie haiz bueix yaac mv njormh, oix duqv zien njien-youh mv baac lorz maiv buatc naaiv nyungc zien njien-youh. Hnangv nor ninh mbuo hnangv nor haih jiu tong deix fai haih bun ninh mbuo lorz duqv buatc zien njien-youh oc. Zien njien-youh oc, mbuo baamh mienh naaiv Tin-Hungh zeix daaih. Liuz aeqv, nduov Tin-Hungh zeix daaih bun mbuo ziangh maengc zuangv Tin-Hungh, zoux ei Tin-Hungh nyei eix. Liuz aeqv, nduov se gorngv mbuo ziangh duqv horpc, ziangh hiuv duqv zeix mbuo daaih wuov dauh Ziouv, aeqv, mv caux ninh doix-dekc, mv zoux ninh win-wangv oc, zoux ei Tin-Hungh nyei eix, ei jienv Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh daaih nyei za'eix wuov nor, mbuo maaih njien-youh aqv. Mv baac weic zuqc mbuo baamh mienh maaih norm hnoi nor mbuo duqv dorngc jauv mingh. Ging-Sou gorngv mbuo dorngc jauv mingh, mbuo mingh muangx Saadaan, mbuo zoux nyei jauv se daaih doix-dekc jienv Tin-Hungh, mbuo se daaih nduov maiv haih maaih njien-youh, maiv haih maaih zien njien-youh. Liuz ndorm muonz mbuo zuqc Saadaan nduov mbuo, dorh jaav nyei jauv daaih nduov mbuo, bun mbuo donv dangh baav mbuo nyei hnyouv. Beiv hnangv naaiv baamh gen nyei waaic nyei nauc nyitc la'haaix wuov, waaic nyei jauv la'haaix wuov, zoux bun mbuo mongh longh dangh fai zoux bun mbuo nduov la'kuqv dangh mbuo nyei zien-zien nyei nduov baengc, zien-zien nyei zuiz nyei baengc zuiz wuov, mbuo la'kuqv dangh, hitv dangh mbuo aengx da'nqaang daaih aengx nduov kouv jienv yiem aqv, maiv maaih njien-youh. Tin-Hungh korv-lienh haic mbuo, Tin-Hungh bun ninh ndoqc Dorn njiec daaih lorz mbuo, dorh mbuo nzuonx daaih caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Ninh laengz teix daic ziepc nzaangc jaax teix mbuo nyei zuiz, liuz aeqv, zorqv mbuo nyei zuiz mietc nzengc daaih. Haaix dauh goiv hnyouv, zieqv duqv ganh maaih zuiz, mv maaih njien-youh, mv maaih zien baengh orn, zuqc naaiv baamh gen nduov jienv mbuo zoux dorngc jienv mingh, ziqc zuiz jienv Tin-Hungh mingh. Goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh nor, Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz daaih, mbuo duqv nzuonx daaih caux mbuo zeix lungh zeix ndau wuov dauh Ziouv, zeix maanc muotc dauh Ziouv horpc mingh. Mbuo maaih baengh orn caux Tin-Hungh aqv. Mbuo yietv maaih baengh orn caux Tin-Hungh aqv nor, nduov mbuo ziouc maaih nduov bungx duqv laangc nyei maengc, bungx duqv laangc nyei maengc yiem mbuo naaiv baamh gen. Liuz mbuo yaac haiz maiv maaih nyungc caux Tin-Hungh doix-dekc, Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz mi'aqv. Mbuo duqv nzuonx daaih benx Tin-Hungh nyei dorn, benx Tin-Hungh nyei sieqv aqv, mbuo haiz mbuo gengh haiz bungx duqv laangc nyei. Liuz aeqv, mbuo haiz mbuo horpc Tin-Hungh, nzunc hnoi mbuo gengh maaih njien-youh, maaih zien baengh orn nyei naaic. Ziouv Yesu nyei mbuox heuc baengh orn nyei Ziouv, baengh orn nyei hungh dorn oc, Prince of Peace, wuov baengh orn nyei hungh dorn. Hnangv naaic se gorngv mbuo maiv maaih baengh orn nor, mbuo daaih lorz baengh orn nyei hungh, Ziouv Yesu, haih za'gengh cingx daaih haih duqv zien baengh orn. Hnangv naaic, waac naaic naaic gaax hnangv nor haih duqv zien baengh orn. Goiv hnyouv daaih lorz Ziouv Yesu, goiv hnyouv daaih lorz Ziouv Yesu, sienx kaux Ziouv Yesu, duqv tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, liuz tov Tin-Hungh nzaaux nzengc mbuo nyei hnyouv, zorqv mbuo nyei waaic nyei hnyouv cuotv nzengc mingh, duqv Tin-Hungh nyei Singx Lingh daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Baengh orn nyei Tin-Hungh dongh yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz wuov dauh, ceix baengh orn bun mbuo, ceix njien-youh bun mbuo, benx zien nyei njien-youh, dongh wuov mv zuqc mingh lorz jaav nyei njien-youh daaih donv dangh baav mbuo, dongh zoux hoic mbuo wuov. Liuz mbuo duqv zien njien-youh, mbuo buangv hnyouv buangv eix yiem Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv naaic, mbuo haih mv duqv caux Tin-Hungh, mv zuqc zoux Tin-Hungh win-wangv, mv zuqc Tin-Hungh nouz mbuo naaic. Ndorm muonz mbuo lorz jienv zoux kuv sic dongh Tin-Hungh a'hneiv mbuo wuov naaic, gengh maaih njien-youh haic. Cengx Tin-Hungh, dorh ziec Tin-Hungh baaux nzung duqv yiem norm qangx, mv gunv wuov maaih wuon-baengc nyei qangx, mbuo haih bungx duqv laangc nyei yiem Tin-Hungh. Wuov mv gunv maaih mborqv domh jaax, mbuo yaac bungx duqv laangc yiem Tin-Hungh. Maiv gunv ndorm muonz mbuo buangh nyei sic, hei sic la'haaix, mbuo bungx duqv laangc yiem Tin-Hungh. Mbuo buonv-sin ga'nyiec sin zaangc maaih baengc, mv baac mbuo ga'nyiec hnyouv naaic, yietc hnoi buov yietc hnoi siang nitv jienv Tin-Hungh yiem, maaih zien njien-youh yiem naaic, weic zuqc mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc mi'aqv, mv caux Tin-Hungh zoux win-wangv, mv zuqc Tin-Hungh nouz mbuo. Liuz mbuo zoux nyei sic ndorm muonz benx longx nyei jauv, dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei jauv, gengh benx zien njien-youh nyungc. Gunv daaih lorz Ziouv Yesu oc, mienh muoz. Laengz zingh, laengz zingh oc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng duqv jiu tong mbuox mbuo. Mbuo yiem naaiv lungh ndiev mienh oc, mbuo haiz lorz jienv naaiv nyungc zien njien-youh, zien baengh orn, mbuo lorz mv buatc. Gunv daaih lorz yiem naaiv Ziouv Yesu, yiem naaiv Tin-Hungh naaiv, benx baengh orn nyei Ziouv, baengh orn nyei Tin-Hungh, ninh haih bun zien baengh orn, zien njien-youh meih mbuo oc. Mv gunv mbuo buatc taux ih jaax hnoi yiem naaiv lungh ndiev oc, mienh zoux nqauv ov, zoux, gorngv ทำบุญ, zuqc bun nyaanh jaa camv, duqv faaux tin-dorngh gauh hlang oc, wuov jiex nyungc nyei hnangv ndau buatc jiex norm qaqv zuqc zuiz norm watv nduov mienh fongc horc nyaanh daaih zoux ndortv nyaanh camv gorx, weic ninh mbuo laaic duqv gorngv bun nyaanh jaa camv aeqv, duqv faaux gauh hlang. Mv baac mv zeiz oc, maiv maaih hnyouv haic, nyaanh haih maaiz duqv baengh orn. Mv baac gorngv mbuo oix longc naaiv nyungc zien baengh orn, mbuo daaih lorz yiem Ziouv Tin-Hungh, yiem Ziouv Yesu, ninh bun mbuo free oc, mv zuqc ndortv yietc norm mbaatc. Mbuo gunv koi hnyouv daaih lorz naaiv dauh Tin-Hungh, ninh baeqc baeqc bun naaiv nyungc zien baengh orn bun meih caux yie. Hnangv naaiv nor, hnangv naaiv ga'liemh fin-saeng aac nor, maaih deix dongh wuov ninh mbuo gorngv, ei, ninh mbuo daaih sienx jienv Tin-Hungh mv baac haiz lorz mv duqv zien baengh orn, maiv maaih njien-youh weic zuqc haaix nyungc? Tov fin-saeng tengx dau deix weic zuqc weic haaix diuc ninh mbuo daaih, o, yie daaih sienx jienv Tin-Hungh mv baac haiz lorz mv buatc baengh orn, lorz mv buatc zien njien-youh oc. Hnangv naaiv nor, tov orn deix hnyouv taux naaiv deix mienh bun ninh mbuo hnangv nor zuqc zunv dingc hnyouv, liepc dingc hnyouv, gengh bun nzengc Ziouv Tin-Hungh fai oc. Laengz zingh oc. Yie jangx taux, jangx wuov zanc fei fin-saeng gorngv nyei waac, ninh gorngv taux mbuo oix zuqc zieqv duqv mbuo ganh dongh haaix dauh. Yie sienx gau naaiv benx da'yietv aqv. Se gorngv mbuo butv-zoih mienh yaac haih duqv lorz duqv buatc zien njien-youh, mienh jomc mienh, ndortv naanc mienh hnangv haaix nor, haaix nyungc haaix setv mienh, haaix nzangc mienh yaac haih lorz duqv buatc zien njien-youh nyei. Mv baac da'yietv oix zuqc zieqv duqv mbuo ganh se zuiz-mienh, zieqv duqv mbuo ganh se maiv haih tengx mbuo ganh, zieqv duqv mbuo ganh se maiv haih lorz maiv buatc zien nyei njien-youh. Wuov nzunc hnoi mbuo yietv zieqv duqv hnangv nor liuz nor, mbuo daaih bangc Yesu nduqc nyungc hnangv aqv. Mbuo sienx nzengc Ging-Sou gorngv nyei waac, mbuo longc nzengc qaqv ei Ging-Sou nyei waac zoux jienv mingh. Mbuo maiv nzauh taux mbuo njang hnoi nyei nyanc hopv, mbuo maiv nzauh taux wuov jomc fai kouv aqc fai, mbuo maiv nzauh taux butv baengc nyei jauv, nyungc-nyungc mbuo bangc Tin-Hungh. Nduov mbuo dongh naaiv nyungc zien nyei njien-youh naaic haih duqv yiem Tin-Hungh daaih hnangv. Liuz aeqv, Se gorngv hnangv nor gorngv nyei, mbuo maiv zuqc zoux gong fai, mbuo maiv zuqc lorz zinh lorz nyaanh fai, mbuo maiv zuqc nduov wuov nzauh taux butv baengc aqv, zorc baengc fai, mbuo corc guaax hnyouv nyei, mbuo corc nzauh nyei, mv baac mbuo maiv zuqc nzauh jiex ndaangc. Mbuo da'yietv mbuo bangc Tin-Hungh mi'aqv, jiex mingh wuov deix dongh mbuo haih zuqc zoux nyei wuov deix mbuo zoux. Se gorngv hnangv nor, mbuo hnangv nor zoux jiex mingh nor, ziouc bun cing gorngv mbuo nyei maengc naaic mbuo mv ndongc gan Tin-Hungh gauh jienv, gan Ziouv Yesu ei ninh nyei eix gauh jienv jiex mbuo nzauh mbuo ganh nyei nza'hmien, nzauh mbuo ganh nyei seix zaangc nyei jauv gauh camv. Se gorngv mbuo yietv hnangv nor zieqv duqv mbuo ganh liuz, mbuo haih bangc nzengc, gan nzengc Ziouv Yesu, muangx nzengc Ging-Sou njaaux mbuo nyei waac nor, mbuo jiez gorn duqv zien nyei njien-youh daaih. Wuov nyungc aeqv, dongh wuov zien nyei njien-youh, mienh zorqv mv duqv mbuo nyei cuotv, mienh nimc mv duqv mbuo nyei. Weic zuqc jaav nyei njien-youh naaic, nduov wuov duqv zinh duqv nyaanh naaic, mbuo ih hnoi ih zanc a'hneiv hnangv, njang hnoi mbuo mv hnangv wuov nor. Mbuo hnangv mienh nyienx ga'laah duqv mengh dauh hlo gau, njien-youh a'hneiv gau, duqv ih hnoi hnangv, njang hnoi ga'nyungc mueiz mi'aqv. Mv baac zien Ziouv Yesu nyei njien-youh mbuo ndongc haaix zuqc oix zuqc bangc Yesu, dorh Yesu zoux da'yietv yiem nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc liuz, mbuo ziouc haih lorz duqv buatc zien njien-youh. O, hnangv yie bieqc hnyouv nor se hnangv naaiv orqc. Laengz zingh. O, laengz zingh o, laengz zingh Gu'lingh fin-saeng. Mbuo sienx Tin-Hungh mbuo gengh oix zuqc zien sienx, mv zeiz la'guaih nzuih sienx hnangv. Se gorngv mbuo la'guaih nzuih sienx hnangv nor, meih caux yie lorz mv duqv zien baengh orn, zien njien-youh. Mbuo oix zuqc za'gengh sienx yaac zorqv mbuo nyei hnyouv, zorqv mbuo nyei maengc, zorqv mbuo nyei sin, zorqv mbuo nyei lingh wuonh fungx bun Ziouv Tin-Hungh nzengc liuz, mbuo za'gengh zieqv duqv sienx gorngv Tin-Hungh benx mbuo nyei Njoux Ziouv yaac mbuo sienx kaux ninh nor, mbuo haih duqv zien njien-youh, zien baengh orn. Zien njien-youh, zien baengh orn liuz mbuo sienx liuz Tin-Hungh mbuo mv haih nzauh fai? Yiem naaiv baamh gen mbuo maaih qangx mbuo yaac haih nzauh nyei lorqc. Mbuo haih buangh sic, mbuo haih buangh zuqc mbuo hnamv nyei mienh leih mbuo mingh guei seix fai mbuo buangh zuqc ziex nyungc jauv haih bun mbuo nzauh nyei. Mv baac naaiv deix jauv nzauh nyei qangx mbuo yaac maaih lamh hnamv nyei, maaih njien-youh nyei. Wuov nyungc yiem mbuo nyei hnyouv ndo ndo ziouc se maaih lamh hnamv, maaih njien-youh nyei. Wuov nyungc hnangv nor bun mbuo oix zuqc zieqv duqv ganh oc, gorngv mbuo za'gengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei fai, zipv Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv nyei fai, mbuo kungx nzuih ndaam mengh hnangv fai orqc. Hnangv nor mbuo kungx nzuih ndaam mengh, mv maaih Yesu yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz nor mbuo mv haih maaih zien njien-youh oc. Zien njien-youh se mbuo maaih Yesu yiem jienv mbuo nyei hnyouv orqc. Hnangv naaic nor jiu tong bun mbuo nor, zanc-zanc fin-saeng aac, maaih setv mueiz oix maaih deix hnyouv dengv dongh a'jangx duqv gorngv nyei jauv nyei fai oc? Koi dangh maiv oc, zanc-zanc fin-saeng. Yie gorngv taux wuov, i dauh yaac fin-saeng, Gu'lingh fin-saeng gorngv taux mi'aqv lorqc. Yie jaax dien nqa'haav duqv gorngv mbuox mbuo zungv maaih mienh aah, nduov sienx Yesu lauh aqv, yaac mv maaih zien baengh orn, mv maaih zien njien-youh naaic, se weic zuqc ninh mbuo maiv ei jienv zoux. Yie gorngv zaqc oc, mbuo weic zuqc ninh mbuo maiv ei jienv Ging-Sou gorngv nyei zoux. Daaih ei mbuo nyei hnyouv ziangh hnangv. Mienh gorngv joux mbuo mun mbuo yaac mbuoqc mv duqv yaac jauv win. Meih zoux longx bun mienh naaiv, mienh zoux longx bun meih. Mbuo hnamv norm dorngx oc. Meih zoux doqc mienh, mienh daaih aengx jauv nzuonx doqc aqv. Nor baamh mienh hnangv wuov zoux mbuo mv duqv zoux, mbuo oix baengh orn naaic. Wuov Yesu gorngv wuov Matv^taai Sou 11 zaang gorngv, mbuo haaix dauh nyiex ga'naaiv hniev daaih lorz yie wuov, yie nyei ndiangx-gaaz se hungh hec. Mbuo zuqc yie nyei nyungc. Eix leiz se maaih mienh camv nyei gorngv yie mbuo sienx Yesu daaih yaac mv maaih haaix nyungc baengh orn, mv maaih haaix nyungc longx nyei jauv cuotv naaic se weic zuqc meih, Ging-Sou gorngv nyei meih daaih mv guen meih. Ging-Sou gorngv nyei meih daaih mv, janx waac gorngv ติดตาม, mv zoux ei, mv zoux gan naaic daaih. Mienh gorngv baengh orn njien-youh, nauc nyieqc nyungc mv guen meih, mv taux meih weic zuqc meih daaih mv ei yietc deix. Meih oix duqv baengh orn, oix duqv njien-youh, se meih Ging-Sou hnangv nor gorngv meih zuqc ei jienv wuov zoux. Aeqv, guangc meih loz-eix, guangc meih loz-hnyouv liuz meih gan jienv Yesu. Yesu gorngv horh norh, horh norh wuov lomh nzoih horh norh. Meih oix duqv longx nor meih gorngv longx nyei bun mienh. Meih oix duqv ciouv meih ziouc daaih gorngv ciouv bun mienh. Maaih sic dorh mienh nor daaih mbuo mienh, ninh gorngv mienh nor gorngv duqv nyei, dieh dauh gorngv ninh nor, yietc aax ninh aac mbuoqc mv duqv. Mbuo daaih mv maaih baengh orn aqv. Mbuo oix baengh orn nor, yie nor, yie ih zanc yie gox daaih nor, yie mv oix m'joux aac nzuonx bun yie nor, yie mv gorngv bun mienh. Hnangv nor nyei, yie mv oix, yie oix lorz baengh orn njien-youh hnangv, yie mv oix nduov zorqv haaix nyungc daaih la'nyauv yie, hniev bun yie. Yie daaih nduov mv za'gengh jienv nor, yie daaih mv nangc gorngv gengh jienv zunh doz la'haaix wuov Tin-Hungh nyei waac mbuo gorngv nyei. Mv baac lorz hmuangx nor, mienh muoz wuov hnangv zinh ndaangc mbuo gorngv liuz mienh nor, dangh mienh da'nqaang gorngv mbuo, mbuo mbuoqc mv duqv. Yie jangx wuov dauh Janx ninh gorngv, dauh Janx Saeng ninh gorngv, haaix nyungc meih mv oix haiz? Mbuo jangx zuqc wuov Aa^ndam Haawaa nyanc liuz biouv wuov, Yesu, Tin-Hungh taux huingx gu'nyuoz, ninh mbuo hiuv duqv ziangx naaic, Tin-Hungh daaih ninh mbuo mv haih fungc zoux, ninh mbuo zuqc gaeqv ndiangx-normh bungx. Eix leiz se mangc jienv dangh Tin-Hungh daaih nor, daaih gorngv deix jauv aqv oc. Mangc jienv daaih bingx mv mbueiz aqv. Ninh mbuo se mv fungc zoux, zuqc gaeqv ndiangx-normh daaih torngv jienv sin. Ih zanc mbuo gorx-gorx youz-youz naaic, mbuo oix horh norh, oix baengh orn njien-youh naaic, mbuo zuqc jiex ndaangc, mv dungx gorngv mienh. Liuz jiex ndaangc hoqc mbuo ganh gan longx Yesu, ziepc zuoqv nyei. Gorngv haaix nyungc meih ziepc zuoqv bun mienh nor, mienh mv baac daaih ziepc zuoqv bun meih aqv. Maaih dauh mienh nor, ninh gorngv taux ninh nyei cai-doix, ninh nyei cai se m'sieqv dorn, se ninh nyei auv se mv goiv mbuoqc, mv goiv mbuoqc yietc joux ninh. Yie gorngv mbuox ninh gorngv, meih nyei auv mv zeiz ba'satc auv saah? Gorngv meih zoux longx nor, meih nyei auv zieqv duqv nyei haah. Ninh mv zoux longx jiex bun ninh auv nyei, ninh gorqv bun ninh auv zoux longx bun ninh hnangv. Hnangv nor yie daaih naaic gaax ninh, meih auv mv ba'satc mienh saah? Nziex meih ba'satc nyei. Meih gorngv kungx nyungc-nyungc oix meih auv nyiemc bun meih zoux longx bun meih hnangv, meih yietc nyungc zungv mv zoux longx bun ninh aac, ninh haaix nor maaih dorngx zieqv duqv nyei. Hnangv nor nor, ih ndorm mbuo hoqc jauv se daaih maaih Yesu, muangx Yesu, gan Yesu, se daaih maaih baengh orn maaih njien-youh. Gorngv mbuox naaiv. Laengz zingh oc, laengz zingh. Wuov, ga'kaeqv ni, ga'kaeqv aqv. Ba'satc haaix nyungc? Yiem zeiz yiem muangx mv baeqc ba'satc. Ba'satc naaic hingv ga'naaiv naaic, ba'satc naaic. Se zuqc porv mengh dingc joux waac, ba'satc naaic hingv ga'naaiv. Yie gorngv zuqc wuov Janx-Taiv waac, Janx-Lauv waac, nqorngv-famv nyei baengc, mouc longh nyei baengc. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo mbuox oc. Eix leiz se butv ndin nyei saah, se gorngv auv zoux longx bun nor, mbuo hnangv naaiv nor, ok, nor butv ndin nyei faah nor, hnangv naaiv nor, ok, hnangv naaiv nor wuov ga'kaeqv ni, kaeqv maaih deix buatc deix naaiv deix aengx jaax deix dien fai maaih hnyouv nyei. Longx aqv, meih naaic taux, meih gorngv weic haaix diuc ndau wuov sienx Tin-Hungh nyei mienh mv maaih baengh orn orqc. Yiem zien-zien mbuo sienx Yesu mienh, mbuo gan, mbuo gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh, da'hnangv ndau wuov hnamv da'hnangv I^saa^laa^en zinh ndaangc nor. Laah, meih mangc mv norm fangx naaiv, yie hietv deix mv norm fangx naaiv, meih mangc nor, mbuo buatc ndau wuov Yesu zunh doz ziangh hoc naaic maaih ndau wuov Faa^li^si mienh oc, aengx maaih ธรรมจารย์ naaic mbuo mienh waac hnangv heuc nor, fin-saeng, njaaux leiz fin-saeng, njaaux leiz fin-saeng, njaaux leiz fin-saeng yaac muangx Yesu zunh doz nyei aqv. Domh fin-saeng, dongh wuov norm I^saa^laa^en nyei, wuov norm ziangh hoc wuov Yesu zunh doz deix fin-saeng gengh daaih muangx. Muangx nor, ninh mbuo haiz Yesu, ninh mbuo haiz Yesu zunh doz naaic hnangv ninh mbuo zunh nyei aqv. Ninh mbuo zunh nor, ninh mbuo zunh nqa'haav hnangv ih zanc naaiv buatc yaac fuqv fin-saeng gorngv maaih hietc nyungc oc, da'yietv, da'nyeic, da'faam, da'feix, da'betv, mingh taux da'betv wuov maaih biei kang nyei. Da'yietv kang naaiv qiemx zuqc Tin-Hungh. Da'yietv kang qiemx zuqc Tin-Hungh. Weic zuqc nduov Faa^li^si njaaux naaic, ninh mbuo njaaux naaic, ninh mbuo njaaux da'gangx, ninh mbuo njaaux da'gangx. Tin-Hungh hietv nqa'haav nqa'laaix jiex. Tin-Hungh naaic hietv nqa'haav go jiex wuov kang, da'betv wuov kang, hnangv hietv nqa'haav. Da'yietv naaiv ninh mbuo zoux nyungc, zuqc zoux nyungc, zuqc zoux nyungc, zuqc nzaaux buoz, zuqc nzaaux ndau, nzaaux hmien, nzaaux buoz-zaux, nzaaux, zoux deix jauv camv gorx. Liuz naaiv, m'zeiz naaic ninh mbuo gorngv ninh mbuo zoux cing-nzengc nyei. Mv baac hnangv Yesu nor dorh mingh hietv nqa'haav. Hnangv naaiv Yesu zunh doz caux ninh mbuo mv fih hnangv nyungc. Naaiv, duqv zuiz laaih. Liuz nor mbuo buatc ndau wuov fuqv fin-saeng njaaux naaiv da'yietv kang, da'yietv mbieqc faaux te fai da'yietv kang te fai cuotv jauv fai da'yietv mbieqc jauv fai, naaiv qiemx zuqc Yesu. Yesu benx da'yietv. Yesu benx da'yietv. Qiemx Tin-Hungh. Mbuo mv gorngv mbuo zoux haaix nyungc hitv zeiz nyei. Se gorngv mbuo yietv cuotv jauv yietv zoux haaix nyungc nor, mbuo zorqv Tin-Hungh daaih ndaangc. Yesu zunh doz naaic hnangv naaic nor, naaiv ninh benx da'yietv zunh doz. Da'yietv qiemx Tin-Hungh, qiemx zuqc Tin-Hungh. Mingh haaix ndau yaac zeiz mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh. Mv gorngv mbuo zoux haaix nyungc yaac zeiz mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh benx da'yietv, da'yietv wuov kang jiex. Nzunc baav naaic mbuo zorqv Tin-Hungh hietv nqa'haav mingh. Mbuo nyei sic nyauv nyei jauv la'haaix mbuo nzauh nyei jauv fai mbuo ganh fai diuh nyungc mbuo dorh daaih ndaangc nyei aqv. Zorqv nqa'haav se daaih zorqv heuc Tin-Hungh daaih tengx hnangv. Mbuo mv heuc Tin-Hungh taux mbuo jiez gorn, mbuo kungx heuc Tin-Hungh tengx nzunc nzuih hnangv, heuc Tin-Hungh tengx, Tin-Hungh tengx, Tin-Hungh tengx. Mbuo mv qiemx, mbuo da'yietv kang mbuo zuqc jiez gorn da'yietv mbieqc qiemx zuqc Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nor, mbuo hiuv duqv gorngv zoux haaix nyungc mbuo yaac qiemx zuqc Tin-Hungh. Cuotv liuz Tin-Hungh mbuo mv haih zoux maiv duqv nyungc. Hnamv daaih nzunc baav cingx daaih maaih gorngv weic haaix diuc sienx Tin-Hungh mienh maiv maaih baengh orn. Mbuo daux gangx fai orqc, I^saa^laa^en Janx zinh ndaangc mv baac ninh mbuo hnangv nor daux gangx, ninh mbuo zorqv Tin-Hungh hietv nqa'haav mingh, zorqv diuh nyungc daaih ndaangc. Ziouv Yesu njaaux, Ziouv Yesu gengh mv hnangv ninh mbuo nor. Ziouv Yesu gorngv, da'yietv meih oix zuqc qiemx zuqc Tin-Hungh oc. Naaiv wuov deix domh fin-saeng m'zing hlo nzengc nyei, m'zing hlo nzengc, Faa^li^si Janx, Janx naaic m'zing hlo nzengc, meih njaaux mv hnangv yie mbuo njaaux nor orqc. Meih naaiv daux gangx fai haaix dauh daux gangx? Ziouv Yesu. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh mbuo oc. Ih muonz mbuo duqv juangc jienv bieqc daaih hoqc hiuv deix liuz, laengz jeiv mbuo sienx Tin-Hungh deix mbuo za'gengh oix zuqc zorqv hnyouv, zorqv maengc, zorqv lingh wuonh fungx bun Ziouv Tin-Hungh nzorqc, za'gengh bun Ziouv Tin-Hungh zoux da'yietv oc. God first oc, mv zeiz lady first oc. Tin-Hungh da'yietv oc. Tin-Hungh da'yietv yiem mbuo nyei maengc liuz, se gorngv mbuo bun, weic zuqc yiem Matv^taai Sou 6 zaang 33 yiemc, gauh longc jienv jiex meih mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv meih mbuo maengc ndaangc oc. Naaiv se longc jienv jiex. Se gorngv mbuo mv daux gangx nor, mbuo haih duqv baengh orn yaac haih bungx duqv hnyouv yaac maaih sienx fim yaac gan longc Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo daux gangx dorngc oc, lorz bun baamh gen ndaangc, bun gong gauh longc jienv ndaangc nor, mbuo maiv haih maaih baengh orn oc. Kungx guen jienv hnyouv, guen jienv hnyouv naaiv deix gong hnangv, mv bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh aqv. Hnangv naaiv laengz zingh oc mienh muoz, mienh muoz, mbuo duqv mbuo Se gorngv ndau wuov yiem 5, 6, 7 yiemc fai mingh taux 8, haaix zanc yaac zeiz Yesu zunh doz nor, Yesu daaih gorngv Tin-Hungh da'yietv aqv. Meih samx mangc maah, ndau wuov fin-saeng yie mbuo oix njaaux, yie mbuo oix gorngv taux norm hlaax naaiv se gorngv taux naaiv 5, 6, taux 7 Matv^taai Sou naaiv. Laanh meih samx mangc maah, Yesu haaix zanc zunh doz yaac gorngv Tin-Hungh daaih da'yietv jiex. Zeiz benx aav laai oc. Oix zuqc bun Tin-Hungh zoux da'yietv oc. Yesu zunh doz jiex nzunc daaih bun Tin-Hungh daaih da'yietv jiex. Hnangv naaiv laengz zingh oc mienh muoz, ih muonz tov zuiz oc, ziangh hoc zunc gu'huotv daaih liuz, a'jang jiez gorn daaih waac qiemx cuotv daaih liuz, zoux bun ziangh hoc mv duqv maaih qangx jiu tong caux mbuo mienh muoz. Hnangv naaiv nor dinh nzunc ninh mbuo aengx manc-manc tov bun ziangh hoc aengx jiu tong caux mienh muoz camv deix oc. Liuz aqv, laengz zingh oc mbuo duqv bieqc daaih juangc jienv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih liuz, ih muonz mbuo nyei gong dorng nzengc ndongc naaiv liuz, dangh setv mueiz oc. Tov yaac fuqv fin-saeng oc tengx mbuo, dorh mbuo daux gaux setv mueiz, tov bun mbuo yietc zungv bieqc daaih muangx nyei mienh haih duqv hoqc hiuv yaac haih duqv zien baengh orn yiem naaiv liuz aqv. Lengc jeiv nyei wuov, mbuo aengx dinh norm leiz-baaix oc, leiz-baaix hmz lungh muonz zanc mbuo aengx nzuonx daaih mangc kaux Tin-Hungh faaux mbong zunh nyei doz mangc gaax aengx bieqc taux haaix kang oc, Yesu aengx njaaux taux haaix kang, yaac fuqv fin-saeng mbenc jienv liuz aqv. Ei dongh bieqc hnyouv nor, dinh norm leiz-baaix guv liemh fin-saeng mv duqv yiem fai? Koi dangh maiv oc. Liuz dinh norm leiz-baaix yie mingh bieqc cingx daaih mingh nor, doix jienv mbuo nyei ziangh hoc nor piatv mi'aqv. Liuz mv baac hnyouv mv duqv caux yiem, university mv caux yiem, mv baac hnyouv jangx jienv nyei aqv. Nor jiu tong bun mienh muoz duqv hiuv oc, nor bieqc hnyouv hnangv naaiv oc. Daaih Taiv deic fai mingh Janx-Zei deic-bung? Yie mingh wuov yaac fuqv fin-saeng nyei loz-laangz. Yaac fuqv fin-saeng nyei loz-laangz naaic zingh kamv aqv. Nyei mbu'ndongx norm laangz. Ok. Jiex dongh jiu-baang. Hnamv daaih fin-saeng mingh mangc jiu-baang yiem wuov. Ok, ok. Hnangv nor mbuo jiu tong duqv hnangv naaiv oc. Nor hiuv duqv gorngv dinh norm leiz-baaix guv liemh fin-saeng duqv caux mbuo yiem, mv baac yie mbuo biei dauh yiem nyei oc. Hnangv nor mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic. Hnangv nor setv mueiz tov yaac fun fin-saeng oc, daux gaux weic naaiv oc. Hnangv nor. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo duqv hoqc hiuv Tin-Hungh nyei waac, yaac dorh ziec Ziouv Yesu, dongh duqv mbuox yie mbuo taux zien nyei baengh orn, dongh yie mbuo horpc zuqc lorz zien nyei njien-youh orn-lorqc, dongh wuov maaih Tin-Hungh mbenc ziangx bun yie mbuo wuov. Yaac laengz zingh Tin-Hungh, yie mbuo ei jienv Ziouv, goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv liuz, yie mbuo gengh duqv zien nyei orn-lorqc njien-youh yiem yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex Ziouv aac, dorh ziec Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo kungx oix zuqc bieqc hnyouv zien nyei orn-lorqc se dongh haaix nyungc, cingx daaih maiv laaic gorngv yie mbuo nyei orn-lorqc njien-youh corc hnangv baamh gen nyei njien-youh wuov nor. Zaangc Diex Ziouv aac, maaih camv dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh mv gaengh duqv weic zuqc ninh mbuo mv bieqc hnyouv taux zien nyei orn-lorqc njien-youh. Ninh mbuo kungx laaic zien nyei njien-youh se hnangv baamh gen bun nyei njien-youh, cingx daaih mv gaengh haih duqv njien-youh. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, baac tov Ziouv Tin-Hungh bun jiu-baang mienh haih duqv bieqc hnyouv yaac buatc yaac ngorc lorz zien nyei njien-youh gauh camv jiex zunh baamh gen nyei njien-youh oc. Zaangc Diex Ziouv aac, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yie mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh, yie mbuo yaac tov Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei ceix fuqv bun mv gaengh hiuv nyei sienx Tin-Hungh, mv gaengh duqv zipv zien njien-youh wuov. Tov Tin-Hungh bun ninh mbuo ngorc lorz Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, tov Tin-Hungh bun ninh mbuo qiemx zuqc meih Ziouv yaac duqv zien njien-youh yiem ninh mbuo nyei maengc. Tov Ziouv korv-lienh ninh mbuo, bun Singx Lingh zoux gong, koi ninh mbuo dauh dauh nyei hnyouv, bun ninh mbuo bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei hnamv, zien hnamv, zien orn-lorqc, zien njien-youh. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo yaac daux gaux laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv, bun yie mbuo maaih lamh hnamv jienv faaux, bun yie mbuo bieqc hnyouv Tin-Hungh camv jienv faaux yiem naaiv juangc jienv hoqc Ging-Sou nyei mienh muoz. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv dongh maaih zeqc naanc, maaih baengc la'haaix, se gamh nziex baengc la'haaix, bun ninh mbuo haih duqv bungx hnyouv meih Ziouv yiem ninh mbuo nyei maengc, jui ninh mbuo yietc zungv nyei maengc bun Tin-Hungh buoqc zaangc orn ziouc goux jienv, buangv jienv ninh mbuo oc. Yiem Tin-Hungh nyei hnyouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv juangc jienv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Tov Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv. Nor se laengz zingh nduov yaac fuqv fin-saeng, yaac laengz zingh guv lienh fin-saeng, taux zaaix fin-saeng mbenc jienv daaih porv mengh Ging-Sou ih muonz yiem naaiv. Laengz zingh oc, laah, laengz zingh meih. Tov Tin-Hungh ceix fuqv. Ndongc la'kuqv laengz zingh ganh oc. Tin-Hungh, hnangv nor se ih muonz se dingh nzengc mbuo naaiv oc. Se mienh muoz yiem mv bung, Esie mv bung naaiv baengh orn nyei buonc njormh oc. Wuov haav bung aengx baengh orn nyei zoux nqa'haav laaix hnoi gong aqv. Ndiev naaiv duqv hinv aqv. Hnangv nor, bye bye oc. Ok, bye oc.